ארבעט יא. אונז האלט מיר אז אונז האבן געלערנט שוין פינף שיעורים בענין קדושת הזמנים, און די עולם האט אויך קאמענטעד און איך האב אויך אביסל געזען אז מען דארף זיך אביסל אריינגיין טיפער אין די זאך, אביסל א מער ערנסטע וועג. קודם דארף מען עס זאגן פאר פארגעסן. אין שיעור האט מנדב געווען הרב קומט איז משתתף אין די אנדערע עולמות, ר' יואל פאל, א גוטע חבר, און ס'איז א רפואה שלימה פון חיים יוסף בן לאה. אקעי, סאו דאס איז די פאר די שיעור, נישט פאר די עסן, עסן דארף מען סעפערעטלי מנדב זיין, דאס איז פאר די רפואה שלימה, זכות התורה. און פון רפואה שלימה פון עסן ווייס איך שוין נישט. הא? וואס נאך קאסט אויסער די עסן? די עצם שיעור. געז, טאל, מגיד שיעור. אלעס גייט פאר די מגיד שיעור. אקעי. קיצור, קיצור האלטן אונז אזוי. סאו, ס'דא אפאר וועגן וויאזוי וויאזוי איך האלט אז מ'קען גיין טיפער, מ'קען אביסל רעדן מער צו די זאך. וואס זענען זיי? קודם כל, אלעס וואס אונז האבן גערעדט, און אלע זאכן וואס איך זאג זענען אויך יסודות פון וויאזוי, וויאזוי עטליעסט איך טראכט, וויאזוי ס'איז גוטע זאכן צו טראכטן. די גאנצע פרעימינג, די גאנצע, די גאנצע נוסח אין אין וואס אונז האבן גערעדט, איז געווען, דאס איז די פרעימינג וואס אונז לערנען געווענטליך די ראשונים אין עס, אבער ס'איז געווען מער ווייניגער וואס דארף א איד גלייבן, אדער וואס זענען די ריכטיגע אמונות, אדער וואס שטימט מיט געוויסע הנחות וואס מען האט וואס דארפן שטימען, יא, לויט די רמב"ם קען מען זאגן, מוז מען זאגן אזוי, ווייל לויט דעם דארף אזוי אויסקומען, ממילא מוזן קדושת הזמנים מיינען אזוי אזא זאך, לויט די כוזרי מוז עס מיינען פארקערט, ווייל ער האט א גאנץ אנדערע הנחה, לויט אנדערע, אונז האבן שוין דורכגעגאנגען, אביסל געמישט די יוצרות, אבער בעצם דאס איז מער ווייניגער די סטראקטשער, יא, לויט רבי חסדאי קרעסקאס וואס מען דארף לערנען עקסטער. מוז עס אויסקומען אזוי ווייל ער וויל זייער שטארק אז די תורה זאל אויסזען אין א געוויסע וועג און אזוי ווייטער. יא לויט חסידות קומט אויס אזוי וכהנה וכהנה. ענדליך צו רבי חסדאי, ניין? מען קען יא, איך בין נישט יעצט אין די אין די אין די נוסח. אבער ס'דא א זייער א וויכטיגע זאך, אז די גאנצע זאך איז אירעלעווענט. די גאנצע וועג פון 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 שמועסן איז נישט קיין נארמאלע וועג, ס'איז די וועג וואס אונז לערנען געווענטליך, כ'מיין הלכה לערנט מען דאך אזוי, יא, די רמב"ם קומט אויס מוז זיין די הלכה אזוי ווייל די גמרא האט אזא ראיה האט אזא הנחה און אזוי ווייטער. אבער ווען מ'רעדט פון צוויי זאכן, אין צוויי וועגן קען איך זאגן פארוואס דאס איז נישט קיין נישט קיין גוטע וועג, אפשר אין דריי וועגן. קודם כל, ווייל די גאנצע הלכות הלכות מה צריך להאמין איז זייער נארישע נארישע מסכתא, ס'נישט דא קיין אזא מסכתא אין ש"ס, מ'קען זאגן גאנצע שיעורים וועגן דעם אליינס, אבער עס איז נישט קיין וועג פון, נישט קיין וועג פון לערנען, ס'נישט קיין וועג פון אמת'דיג טראכטן. א מענטש טראכט, און כ'וועל רעדן אביסל מער, בעל כרחו טראכט א מענטש וואס וואס ער טראכט, נישט קיין נישט קיין הלכה פון, נישט קיין איסור והיתר, ס'איז אזוי ווי דער רמב"ם זאגט אין אנהייב, ס'הייסט אמת ושקר, נישט איסור והיתר, ס'האט אנדערע גדרים בכלל, ווי טוב ורע, אמת, איסור והיתר און אזוי ווייטער. און די גאנצע שמועס, נאכדעם הייבט מען זיך אן, יא, מ'הייבט זיך אן צו דינגען, מ'קען, ס'קען קומען איינער מוחה זיין און זאגן, דאס איז א שאלה פון אפיקורס, חשש אפיקורס, ספק אפיקורס, איך ווייס נישט וואס דער דין פון ספק אפיקורס איז, ס'הייסט א ספיקא דאורייתא, א ספיקא דרבנן, מ'דארף אריינקריכן, ס'איז א ספק ספיקא, פארשידענע אזעלכע נארישע דינים. חסרון ידיעה. חסרון כיס, חסרון נאך זאכן. די פראבלעם איז אז די גאנצע פרעימינג איז עפעס, איז עפעס נישט, נישט קיין וועג פון אנקומען צו. צו גארנישט און דארף מען דארף דאס אביסל דאס איז די ערשטע ריזן פארוואס ס'איז נישט אזא גוטע וועג פון טראכטן לכתחילה. די גאנצע זאך פון לויט די רמב"ם און די רמב"ם אליינס האט אביסל געפרעימט זאכן אין די וועג און אנדערע ראשונים זענען זייער אז יא די רמב"ן זאגט אויב וועסט נישט גלייבן אין ניסים וועסט נישט האבן קיין תורה אקעי און פאר א מענטש וואס טראכט אביסל דאס הייבט נישט אן זיין קיין טענה במחילת כבודו, דער רמב"ם אליינס נוצט די נוצט די סטראטעדזשי אסאך מאל, מ'דארף יא, די גאנצע זייער טיפע מחלוקת וואס לערנען וואס האבן געלערנט אנדערע מאל, יא, די רמב"ן און די רמב"ם וועגן ניסים וועגן השגחה וויאזוי ס'ארבעט און די רמב"ן זאגט לויט די רמב"ם שטימט נישט די תורה. וואס דאס איז א גוטע וועג ווען ס'וואלט געווען איסור והיתר יורה דעה, דאס איז געווען א גוטע קשיא, וויבאלד דאס איז עולה במחשבה דאס הייבט נישט אן צו זיין קיין קשיא. רייט? יעדער איינער פארשטייט דאס, יא? נאכאמאל, איך האב נישט געזאגט אז ס'איז נישט אז ניסים ארבעטן אין אזא וועג ווייל כ'האב געמאכט א דיוק אין רש"י ערגעץ אין מסכת סוטה, איך האב דאך געזאגט אזוי ווייל ס'איז מיר אזוי אויסגעקומען, כ'האב געטראכט וועגן דעם, די מציאות איז א גרויסע זאך צו זאגן, אבער כ'האב אזוי דורכגעטראכט און ס'איז מיר אזוי אויסגעקומען מיין שכל, כ'האב אזוי מכריע געווען, זאגסטו מיך מ'טאר נישט, אקעי, ווייסטו וואס, די תורה אפגעפרעגט, כ'מיין. טארן אפשר דאס זאגן די ווערטער, אבער דעטס דעטס וואט העפענס, סאו וואס ווילסטו פון מיר, די תורה שטימט נישט, אקעי אז ס'שטימט נישט שטימט עס נישט, וואס ווילסטו פון מיין לעבן, נישט די פראבלעם ס'שטימט יא, ס'טאר נישט ס'מוז שטימען, איך האלט דאך אז ס'שטימט, מ'קען משיג זיין די אלע זאכן, איך וויל נישט, כ'מיין נישט צו זאגן אז יעדע מאל. שאלה צו די רמב"ן וועט מסכים זיין. לאמיר לאמיר נישט לאמיר נישט איך וויל נישט לערנען די סוגיא בפני עצמה ווייל דאס קען מיר האבן געלערנט אזוי פופצן שיעורים דריי יאר צוריק וועגן די סוגיא, אבער. מ'קען נישט אמת'דיג, איך זאג, מ'קען מצדיק זיין, איך זאג נישט אז דאס קיינמאל נישט קיין טענה, אז ס'שטימט נישט מיט די תורה, אויב אונז נעמען אן די תורה שטימט, ס'איז א ס'איז א וועג פון טענה'ן זאכן, פון רעדן זאכן, אבער די דרך הלימוד, קיין דרך הלימוד איז עס נישט, מ'דארף דאס פארשטיין, דער רמב"ן אליינס וואלט וואלט מיין איך מסכים געווען צו מיך, אבער איך גיי נישט אריין אין דעם, אבער זיכער אז די ערשטע יסוד, די ערשטע נקודה פון פון זיך לערנען, נו בכלל פנימיות איז דאך אזוי, יא? איינער האט מיר געפרעגט, אפשר איינער פון דא, איך געדענק שוין נישט. כ'האב עס געשיקט צו א אנדערע חסידישע איד, זיך נישט געוואלט ענטפערן די תירוץ, אז מען זאגט א גאנצע שיעור וועגן אז די גאנצע תורה איז פאר דביקות און די רמב"ם און אזוי ווייטער, און ס'שטייט נישט אזוי אין קיין איין ספר פאר, אפשר פאר די רמב"ם, יא די רמב"ם שטייט עס, אפשר אביסל פאר אים, און וואס וואס איז די פשט, און מ'קען עס אריינלערנען אבער איך נישט קיין, אבער איז דאס א גוטע שאלה, אבער אויב איינער, דארף דיך דאס כאפן, אויב איינער האט געכאפט די זאך פון דביקות, וואטעווער איט מיענס טו יו, אדער פון השכלה, פון דביקות, פון וואס ס'זאל נאר זיין, פון עבודה, וואס קומסטו און זאגסט דו ווייסט אז ס'שטייט נישט עכט דאס אין די משנה, אקעי ווייסטו וואס, ווייסט, איך זאג עס אין די גראבע וועג, אפשר איז עס נישט אויסגעהאלטן, אבער עס זאל די משנה טון, איך מיין, לעט די משנה טעיק קעיר אוו הימסעלף, וואס ווילסטו פון מיר? איך זע דאך אז דאס איז א גוטע וועג פון לעבן, דאס דאס שטימט צו מיך, אין מיין שכל, אין מיין אין מיין נשמה, איך ווייס וואס דו ווילסט זאגן, איך זע דאך אז ס'איז אזוי. דו זאגסט אז די משנה שטייט נישט, אקעי, האט די משנה א פראבלעם, פארוואס ווילסטו פון מיר? פארוואס איז דאס בכלל א שאלה? און אוודאי איז עס א שאלה, ווייל דער גלייבט, מען דארף צולייגן, ער גלייבט דאך אז די משנה איז אמת, בסדר, קומט, סוף וועט מען אנקומען ווי עס מיישב צו זיין, פאר דעם זאגט מען טאקע אזעלכע ישובים. אבער די גאנצע דרך, די גאנצע, די רגע וואס מען טראכט, איז דאך זייער שלעכט, אפילו אונז, אפילו, איך מיין עס צו זאגן זייער ערנסט, אפילו ווען איך זאג די שמועס מיינט מיינט מען אלעמאל אז אז מען רעדט קעגן עפעס א, עפעס א חניאקישע איד ערגעץ וואס ממש ביי אים איז איז דא איסור והיתר אויף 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 דעות, ווייסט מען זאגט אויף, איך האף אז עס איז נישט אמת, אבער מען זאגט אויף רבי חיים בריסקער, איינער האט געזאגט אויף אים אפשר, אז ער האט מורא געהאט צו טראכטן, ממש מורא געהאט, ווייל איך בין אזא ירא שמים, טראכטן וועגן עניני עניני אמונה צו ווייל דער רמב"ם זאגט דאך אז א שוגג יא דער רבי חיים האט דאך דאס פארשטאנען אז ס'איז אמת אז דער רמב"ם האט אזוי געהאלטן אז א שוגג איז נישט קיין תירוץ איז א חשש חשש אפיקורס כ'מיין אויב אזוי ווי ער האט מורא אזוי ווי א בריסקער האט דאך נערוון פון פון טוהן האט אנרירן שבת זיין זיין ציצית ווייל ער מאכט בורר ווען ער צונעמט די ציצית איך ווייס וואס האט ער מורא צו טרענען דאס אין זיין קאפ מילא ער לערנט חושן משפט נישט אזא פראבלעם אבער ער טראכט די די גאנצע וועג פון טראכטן, איך מיין נישט נאר דאס, דאס דאס איז פשוט אז דאס איז נישט קיין, דאס איז נישט קיין, דאס איז נישט קיין זאך, אבער אפילו, אפילו די וואס לערנען יא, אפילו די וואס, די וואס מען לערנט, מען לערנט וואס, האסט נישט קיין פראבלעם, ווייסט דער רמב"ם, דער רמב"ם האט געהאלטן אז מען מעג יא טראכטן, יא דאס איז נישט קיין וועג, דער רמב"ם האט געהאלטן אז מען מעג טראכטן, א גרויסן שכוח פאר די היתר צו טראכטן. און ס'איז א שאלה, דער רמב"ם האלט אז מ'זאל אזויפיל טראכטן, אזא שיעור, שיעור חזון איש טראכטן, שיעור שיעור בחיי נאה טראכטן, ס'איז א גאנצע א גאנצע חקירה, און ווייסטו וואס מ'קען פרעגן מקובלים, ווייסט אויף עולם הבריאה מעג מען טראכטן, אויף עולם האצילות נישט, אלץ אזעלכע פאני פאני וועגן פון רעדן, די מקובלים רעדן אין די שפראך אסאך מאל, מ'טאר יא, יא, מ'טאר יא, מ'טאר נישט אבער אים, ס'איז פאר פריערדיגע, יא, מ'טאר וועגן דעם, מ'טאר וועגן כתר מעג מען טראכטן, וועגן חכמה נישט, פארקערט, יא, נישט קיין. עס קען זיין אז מען קען נישט, דאס איז אן אנדערע זאך, ס'שטימט נישט, בסדר, ס'האט א מבין, אבער די שפריך, די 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 גאנצע פרעימינג פון איסור והיתר איז נישט קיין פרעימינג, און אפילו, דאס זאג איך, אפילו אסאך פון די לומדים, נישט נאר, אסאך פון די אויפגעקלערטע חכמים, פאני ווארד, פאר די, יא, ער קומט דאך א גאנצע, ער גייט דאך ארום זאגן אז, דו ווייסט דער רמב"ם האט געהאלטן אז מען מעג זיין א ציוני, אדער סאמטינג לייק דעט, ענד, אקעי, ענד, שכוח, א היתר, אויב איך וועל וועלן זיין א ציוני וועל איך האבן א היתר פון די רמב"ם. איך ווייס וואס איך וויל זיין. פארוואס איז דאס, פארוואס איז דאס האסטו אויפגעטון, האסט זיך אויפגעטון, די חסידישע אידן מיינען אז דער רמב"ם האלט אז מען טאר נישט, טאר נישט זיין א ציוני, משמע מען טאר יא, ווייסט דא, הרב קוק האט געהאלטן, האט מתיר געווען די ענין, געזאגט קלאר אז אפילו א שאלה, א חשש מצוה, ס'קען זיין אז א ספיקא דאורייתא פארקערט, יא, שוין, מען מעג זיין א ציוני, בסדר, האסט דיך גארנישט אויפגעטון, האסט דיך נישט משכנע געווען בכלל אז ס'איז א גוטע זאך צו זיין א ציוני. צו מצד התורה, צו מצד השכל, צו מצד המענטשליכקייט, פראקטישקייט, וואטעווער, ס'דא ריזענס פארוואס מ'זאל זיין א ציוני. דאס וואס הרב קוק האט עס מתיר געווען איז נישט מעלה נישט מוריד צו מ'זאל זיין א ציוני. און אויך נישט דאס וואס סאטמאר רב האט עס גע'אסר'ט. כ'מיין, איט גאוס באוט וועיס. אבער אבער ס'איז דאך נישט, זייער אסאך מאל ווען, בפרט ווען מ'מאכט אזא שיעור, מ'גייט יא, אונז גייען נישט זיין קיין אזעלכע מצומצם'דיגע אידן, אונז גייען יא וויסן וואס דער רמב"ם און דער ריטב"א האט געזאגט און אזוי ווייטער. און אין סוף האט מען געטראפט א ליסט פון היתרים, ווייסט, ס'איז דא איינער האט געשריבן א בוק, וואטעווער, שוין, כ'וויל נישט אריינגיין אין אלע זאכן, יא היתרים אויף יעדע פון די זאלן עיקרים איז דא היתרים, פארוואס מ'טאר נישט, דארף נישט האלטן, ענק ווייסן די בוק, יא פארוואס, די אנדערע טיר, די אנדערע טיר פליז, פארוואס מ'דארף נישט האלטן פון די עיקר, פארוואס מ'דארף, אויב אויב איינער האט זיך, פארשטייסט, בשעת הדחק יש לסמוך על שיטת הרב משה טאקא אז אייבערשטער האט יא גע, ווייסטו וואס, איך מסכים, בשעת הדחק יש לסמוך, אבער וואס פאר א מין וועג איז דאס, אונז רעדן דאך די גאנצע, די ערשטע יסוד, די ערשטע, און ס'איז זייער שווער צו כאפן דאס, ווייל מענטשן. און זייער צוגעוואוינט צו טראכטן פון וואס מען מעג יא וואס מען מעג נישט, און ס'איז אפשר אמת אפילו דא אזא ענין, איך זאג נישט, ס'איז דא א ריזן פארוואס דא עקזיסט די זאכן, אבער אין לערנען איז דאס נישט קיין וועג פון לערנען, ממילא אסאך, זייער אסאך פון די שמועסן צו צו שיטת הרמב"ם איז אזוי און צו די שיטת הרמב"ן איז פארקערט און פארוואס, עס איז זייער וויכטיגע שמועסן ווייל אונז האבן יא אמונת חכמים און אונז גלייבן אז די רמב"ם האט געוואוסט וואס ער טוט און ס'איז דא א ריזן, ס'איז טאקע וויכטיג צו לערנען, מ'קען זאגן די פארקערטע שמועס פארוואס יא אבער. אין א געוויסע זין די פרעימינג איז נישט ריכטיג, ווען מ'לערנט רמב"ם וויל מען דאך זעהן וואס איז די סברא וואס ער זאגט, וואס איז די לאגיק, און פארקערט די רמב"ן אויך האט דאך עפעס עפעס א א סיבה פארוואס ער זאגט וואס ער זאגט, און מ'קען דארף מען קענען זעהן צו ס'שטימט יא צו ס'שטימט נישט, צו ס'שטימט מיט די פסוק, צו ס'שטימט מיט די שכל, צו ס'שטימט מיט אונז, און אזוי ווייטער, סאו אין א געוויסע זין אלעס וואס אונז טוהן, איך מיין אז ביז יעצט איז געווען אביסל אין יענע אין יענע קעטעגארי פון היתר איסור והיתר של אמונות ודעות, און. כ'מיין עס נישט אזוי, אבער אזוי קומט עס אויס, ווייל דאס איז די נאטירליכע וועג פון לערנען, אונז זענען זייער צוגעוואוינט צו לערנען אזוי, מען דארף אביסל פרובירן זיך ארויסזען פון דעם. שקר טאר מען נישט טראכטן. דער רמב"ם זאגט אין שמונה פרקים, ער האט געהאט א חקירה צו עס איז דא חלקים פון דער מענטש, חלק השכלי, חלק הרגש, וואס ער רופט עס חלק המתעורר, עפעס אזוי, חלק הרצון, חלק המעשה, און אזוי ווייטער, אין חלק המעשה יעדער איינער מסכים אז ס'איז דא מצוות און עבירות, און חלק ה. רצון, וואס ער רופט, אונז וואלטן גערופט רגש, אבער ער רופט עס חלק המתעורר, תאוות און אזעלכע זאכן איז אויך דא אפשר, דברים שבלב, ואהבת את השם. דער רמב"ם, דער רמב"ם זאגט, דער רמב"ם זאגט, אקעי, און דער רמב"ם זאגט, נאכדעם איז געווען א חקירה, זעט אויס ס'איז געווען א מחלוקת, איך געדענק נישט וואס די מראה מקום איז, א מחלוקת פילאזאפן, צו אין די חלק השכלי איז שייך צו זאגן מצוות און עבירות, דער רמב"ם זאגט נראה לי, איך האב מכריע געווען אז ס'איז יא דא, ווייל מ'קען דאך טראכטן, מ'קען דאך גלייבן די אמת אדער טראכטן די אמת און גלייבן די שקר, סאו דאס איז א בחינת מצוה, נישט עכט א מצוה און עבירה. כאילו, גלייבן, טראכטן. אקעי, איך האב געזאגט אסאך שיעורים וועגן, ס'איז נישט. אידישקייט אלס א סיסטעם קען ארבעטן אויב יעדער מעג טראכטן און מ'טראכט? ניין, ניין, אבער לערנען קען נישט ארבעטן פארקערט. סאו וויאזוי? אידישקייט אלס סיסטעם ארבעטן ווייטער ברוך השם אן אונז. יא, סאו די שאלה איז, סאו ווען מ'דן צו מ'מעג טראכטן צו מ'זאל טראכטן, ניין, איך האב איז נישט. מען אויך דן אויף די קיום פון אידישקייט אויטאמאטיש, ניין? מען איז דן וואס מ'זאל מען זאגן אין חדר, וואס מ'זאל זאגן אין ישיבה קטנה, איך מיין נישט. וויאזוי די סיסטעם זאל אנגיין, יא. יעדע זאך וואס מ'זאגט אז מ'דארף אזוי טון, מיינט אז יעדער דארף אזוי טון. יא אבער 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 דאס זאג איך אזוי ווי איך האב געזאגט נאך איינמאל די דוגמא פון הלכה יא אויב דו ווילסט וויסן וויאזוי צו צינדן חנוכה לעכט איך ווייס וויאזוי צו היטן שבת מוזטו גיין מיט די הכרעה פון די חכמים אפילו אפילו רבי אליעזר האט געזאגט אז מען מעג מכשירי מילה איז דוחה שבת און די חכמים זאגן נישט און אויב מען טאר נישט טון רבי אליעזר'ס שיטה יא ביסט א מחלל שבת מ'וועט דיך אפילו געבן סקילה אפשר. אין די בית דין פון די חכמים, אבער אויב דו ווילסט יעצט פארשטיין די סוגיא, וואס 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 איז די מחלוקת, ווילסט זיין א למדן, ווילסט נישט זיין קיין פוסק הלכה, ווייל דו ווילסט ביידע, אבער דו ווילסט קודם ווילסט פארשטיין, איז קענסט דאך נישט טראכטן, וואס הייסט די חכמים זאגן אז מען טאר נישט, וויאזוי וויאזוי מעג וויאזוי קען מען זאגן אז מען טאר יא, ס'איז דאך דא א שיטה אז מען טאר יא, איז דאך דא א צד צו זאגן אז מען טאר יא, דארף מען דאך פארשטיין וואס איז זיין מקור, וואס איז זיין פסוק, וואס איז זיין סברה, מ'קען נישט דאס דו זאגסט אז לאמיר זאגן, ניין ניין הלכה טאר מען עס אויך נישט זאגן פאר יעדער, האנדרעט פערסענט נאט. די גאנצע יא גאנץ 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 שולחן ערוך די גאנץ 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 תלמוד בבלי און תלמוד ירושלמי איז נישט געמאכט פאר עם הארצים טאר נישט זיי גייען אויסגעפינען שטעל דיך פאר אז יעדער ס'איז דאך שוין געשען דאס אבער שטעל דיך פאר אז יעדער איינער ווייסט אז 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 ווייסט די גאנצע זאך פון נישט פארן שבת שטייט נישט אין די משנה שטייט נישט אין די פסוק יא. יא למשל יא. ס'איז נאר עפעס א חומרא דחומרא וואס די חכמים האבן געמאכט פאר די טאקע פאר די עם הארצים וואס האבן נישט געקענט רעכענען וואס די חילוק פון די טעג און יענע טעג האבן זיי געמאכט. טאר דאס נישט זאגן פאר די עם הארצים, ס'איז שרעקליך, אבער די רגע וואס מ'זאגט עס גייען זיי סטאפן צו טון. כ'מיין אז זיי האבן עס שוין געסטאפט צו טון ווייל מ'האט זיי געזאגט, כ'בין נישט זיכער. אבער עס איז נישט קיין. ניין זיי ווילן נישט טראכטן ברוך השם, זיי האבן נישט די פראבלעם. אקעי דאס איז פראקטיש, דאס איז פראקטיש, איך מיין אז ס'איז. נישט פראקטיש ווייל ס'איז די ס'איז וואס. ווען איך ווען איך טראכט, איך זאג נישט יעצט פארן ציבור. אויף יוטוב הייסט נישט קיין ציבור. וואטס די קוועשן? נאכאמאל וואס איז די שאלה? כ'האב נישט דאס געזאגט, כ'האב נישט דאס געזאגט. אידישקייט אונטערגיין. אלס א סיסטעם. ס'גייט אונטערגיין אידישקייט. אלס א סיסטעם. ס'איז נישט אונטערגעגאנגען. קיינער טראכט טאקע נישט. ניין ניין איך בין נישט מסכים. מ'זאגט שוין הונדערטער יארן אין חדר מ'טאר נישט טראכטן. איך בין נישט מסכים, איך בין נישט מסכים צו דעם. אקעי אבער דאס איז שוין ממש פאליטישע שמועס, ממש וואס מ'רופט פאליטיק. ס'איז נישט פאליטיק. ווייל ווייל כ'וועל זאגן פארוואס, ווייל איך איך האב יעצט געפרעגט גערעדט פון א פון א שאלה וואס מיינט ווי אזוי אין וועלכע עטיטוד אין וועלכע אין וועלכע פרעימינג, איך רוף עס פרעימינג יא, מ'איז קלאר וועלכע פרעימינג צו לערנען אמונות ודעות, און אז די פרעימינג קען נישט זיין היתר איסור והיתר, דאס דאס ביסטו מסכים אויך, יעצט ווילסטו וויסן צו די שיעור קען מען זאגן אין כיתה א', ניין מ'קען עס נישט זאגן. אבער וואס גייט מיך אן אז מ'קען עס נישט זאגן, רוב שיעורים וואס מ'זאגט אין ישיבה גדולה קען מען נישט זאגן אין כיתה א'. יא אבער למעשה היינט איז די מעסעדזש וואס מ'זאגט אין חדר פון כיתה א' ביז ישיבה גדולה איז אז מ'טאר נישט טראכטן, און אזוי האלט זיך די זאך. מ'דארף, ניין מ'דארף נישט אמת. איך בין נישט זיכער אז ס'איז אמת. אקעי דאס איז שוין א שאלה פאר חינוך, נישט קיין מחנך. מ'דארף דאס נישט זאגן. פארוואס נישט? אזוי ווי אזוי ווי מאטעמאטיק, נאכאמאל, אויב מען גלייבט נישט אין די גאנצע זאך לכתחילה, דו גלייבסט טאקע אז די ערשטע מאל איינער פרעגט א קשיא פאלט עס סתם, דאך סתם אפיקורס, ביסט דאך א כופר בעיקר לכתחילה, איך מיין צו זאגן, איך דארף דאך נישט דעם, אבער אויב דו טראכסט אז עטליסט ס'איז דא א טשענס סאמהאו אז ס'קען ארבעטן, איז אזוי ווי אזוי ווי מאטעמאטיק, ס'נישט אנדערש ווי מאטעמאטיק, אין מאטעמאטיק לערנט מען אין חדר באמונה פשוטה, איך בין געווען אמאל, איך געדענק פונקט אריינגעפאלן אין עפעס א קלאס מאטעמאטיק און געזאגט איינער די טיטשער האט געזאגט מסביר געווען מיט רעכענען די די דיוויזשען פון דאס מאכט מען אזוי און אזוי און די קינדער האבן געוואוסט וואס די טיטשער האט נעבעך נישט געוואוסט אליינס די אלגאריטעמס יא וואס מען לערנט אויס האט נעבעך אליינס נישט געוואוסט פארוואס ס'ארבעט אדער וויאזוי ס'ארבעט זאגט גזירת הכתוב מאטעמאטיק מאכט נישט קיין סענס בזה הלשון אמר מאטעמאטיק מאכט נישט קיין סענס מען דארף טון וואס שטייט אויפן בארד נעם די נאמבער לייגט עס פון די רעכטע זייט לינקע זייט און דאס איז די רייט ענסער שרייב אויפן טעסט לא פחות ולא יותר. און דעס אוו קאורס דאס איז נאנסענס, איך מיין מ'קען פרעגן בערטראנד ראסל מיט אנדערע צו אין די ענד אין די ענד צו מאטעמאטיק שטימט לאגיש אדער נישט, אבער על כל פנים דאס יעדער איינער פארשטייט אז אויב ס'איז דא א דוגמא פון א זאך וואס מ'דארף נישט האבן אמונה פשוטה איז עס מאטעמאטיק יא, אבער בכל זאת אין אלע חדרים לערנט מען מאטעמאטיק בדרך אמונה פשוטה אין עווערי סינגל וואן, ס'דא מחלוקת'ן, יא, מ'פרובירט אביסל אריינצוגיין באט למעשה דאזענט, ס'דא דקות'דיגע מחלוקת'ן מ'קען אביסל מער מסביר זיין אביסל ווייניגער, אבער יעדער איינער איז מסכים אז מ'לערנט. מ'לערנט נישט קיין פרופס אין חדר, יא? און דאס איז אזוי זעלבע זאך אידישקייט, אין אנדערע ווערטער, דאס וואס מ'זאגט די גאנצע צייט נישט צו טראכטן דאס איז איבעריג, דאס איז נאר כל המוסיף גורע. זאגן דאס דאס איז די מסקנת הדברים, דאס קומט אונז אויס להלכה למעשה, ווילסט וויסן וויאזוי צו מאכן די מעט, וועסט עס טון אזוי, ווילסט וויסן פארוואס, וועסטו ווארטן. פארוואס קען מען דאס קען מען זאגן, איך מיין נישט, איך מיין אז, איך זע נישט אז מען, איך ווייס נישט אויב מ'לערנט אויס אנדערש אויך נישט, אבער דאס איז פשוט אז דאס איז דאס איז גענוג אז ס'זאל ארבעטן די סיסטעם. אזוי ווי א יונגעל לערנט נישט קיין זוהר, יא? דאס איז גענוג, יא, ער לערנט נישט קיין גמרא אויך נישט. יעדע יונגעל וואס איז א תלמיד חכם ווייסט אז ס'עקזיסטירט אזאך ווי ביבל קריטיסיזם, יא? סאו. יעדע יונגעל? יא, האלבע חכם, איז אביסל ארויסגעפיקט. כ'האב נישט געוואוסט. כ'בין געווען א יונגעל פאר אסאך יארן, כ'האב נישט געוואוסט. די סיבה וואס מ'פיקט נישט ארויס איז אויך נאר ווייל מ'זאגט מ'טאר נישט טראכטן. באט דאס, אקעי אקעי איך גיי נישט אריין, איך זאג דיר, איך זאג דיר יסוד, איך האב נישט געמיינט, איך האב נישט געוואלט דאס דאס זאל זיין די שמועס, ס'איז א אנדערע אנדערע נקודה, אבער איך זע נישט, בעצם איז עס אזוי, ס'הייסט ס'נישט ס'מיינט דארף נישט מיינען אז די טארן די טארן נישט איז סתם איבעריג, קענסט זאגן אז האסט נישט די ריכטיגע הקדמה אזוי ווי די רמב ם זאגט, לא תתורו אחרי לבבכם אז דו ווייסט נישט וואס מיינט טראכטן, אבער א שאד צו טראכטן ווען דו ווייסט נישט, און אזוי ווייטער. אקעי. אקעי, כ'האב נישט געמיינט אפילו דאס, איך האב נישט אפילו געמיינט דאס, כ'האב געמיינט בעיקר צו קריטיקירן אדער צו פרובירן צו סורפעסן. יא, איך האב פרובירט בעיקר צו פרעסן אפילו די וואס רוב, ס'איז זייער אינטערעסאנט, איך וועל זאגן, מ'וואלט געמיינט אז דו גייסט, ס'איז דא א זאך וואס הייסט, וויאזוי הייסט עס? דזשודעיק סטאדיס, יא? אידיש וויסנשאפט דאס יודנטום, און אין דער דער וויסנשאפט וואלט שוין געמיינט אז דאס איז שוין יא די חכמים און זיי זענען עוסק לגופו של דבר, און באופן כללי זענען זיי נישט עוסק, סך הכל זענען זיי עוסק האבן געטראפן עפעס א היתר דחוק פון עפעס א פארווארפענע ראשון וואס איז מתיר צו זיין אפיקורס, אקעי א גרויסן שכוח, ס'איז אזוי פאני דאס, דו ביסט דאך די גרויסע חכם האסט געטראפן א היתר צו זיין אפיקורס, איך מיין, דארף נישט קיין היתר צו זיין אפיקורס, קען גאנץ גוט אן א היתר, איז דאך נאנסענס, כ'מיין פארדעם אויב דו ביסט א אפיקורס דארפסט נישט קיין היתר, אויב ביסט נישט קיין אפיקורס דארפסטו א היתר, קומט דיך נישט די היתר, יא? פאר דעם זאגט מען נישט אין חדר די טייל. סאו די די גאנצע יוניווערסיטי וואס איז עוסק ווייסט אז עכט די רמב ם האט געמיינט צו זאגן האסט געוואוסט? אין די מורה נבוכים שטייט עכט. יא נו און וואס ווילסטו פון דעם? די גאנצע סיבה פארוואס מען באהאלט זאכן איז איז ווייל ווייל ווער ס'דארף מען זאל אים זאגן און אים זאגן זאכן וואס ארבעטן פאר אים. דער וואס פארשטייט אליין דארף מען דאך נישט זאל אים זאגן. די גאנצע שמועס נאכדעם קומט דער פרומער זאגט חס ושלום די רמב ם האט נישט געזאגט. בסדר דו ביסט אויך דו ווילסט וויסן וואס די רמב ם האט געזאגט מ'וועט דיך זאגן אז די רמב ם האט געזאגט זייער פרום וואס איז א חילוק? דער וואס דער וואס פארשטייט דיך יא דער חכם ומבין מדעתו, דארף דאך נישט דער רבי זאל אים אלעס זאגן, ער איז מרמז אביסל, פונקט גענוג, און אפשר דער חכם ומבין מדעתו דארף נישט ארויסזאגן מיט זיין מויל אפילו אלעס וואס ער טראכט, ווייל עס פעלט נישט אויס, ווער ס'פארשטייט וועט פארשטיין אליינס, און ווער ס'פארשטייט נישט וועט קיינמאל נישט פארשטיין אויך נישט. אביסל דארף מען העלפן דער וואס ער קען מסוגל צו פארשטיין דארף מען זיין א גוטער און אים העלפן ער זאל פארשטיין, אבער אבער די די גאנצע שמועס פון מ'האט געטראפן אז עס איז דא א פארווארפענע שיטה, עס איז ממש נישט נאר אז עס איז אז עס איז נארישע לשון הרע, אבער עס איז סתם נישט קיין וועג פון לערנען. אלא מאי, איך ווייס נישט פארוואס זיי טוען עס דאס, אבער אזוי טוען זיי. שוין, איז דאס איין, איין, עטליעסט איין סיבה פארוואס דאס איז נישט עכט די וועג פון פון לערנען, פארוואס אין א סערטען סענס דאס איז אלעס וואס זיי האבן געטון, אבער דאס איז זה מה יש. יעצט איז דא א צווייטע סיבה, און כ'האב יעצט געזאגט צוויי צוויי סיבות שהן אחד, איך בין האלטן קאפ מיט מיינע נומבערס, איינס איז אז אז היתר והיתר איז נישט חל אויף נישט חל אויף דברים שב דברים שבלב דברים שבשכל. און צוויי אז טראכטן איז נישט קען בהגדרה איז נישט גורס איסור והיתר, רייט? ס'קען גורס זיין ריכטיג און נישט ריכטיג, אדער אפילו נישט קיין ריכטיגע וועג צו אנהייבן צו טראכטן, איך זאג נישט, מ'דארף יא, ס'איז נישט אזוי סימפל ווי איך מאך עס, אבער אבער עס קען נישט גורס זיין, ס'ארבעט נישט מיט די לאגיק פון איסור והיתר, ס'ארבעט אויב א זאך איז אמת איז עס אמת, אויב ס'איז נישט אמת איז עס נישט אמת, און ס'איז גאנץ פשוט, טעארעטיש איז עס גאנץ פשוט. עס איז דא נאך א סיבה, נאך א וויכטיגע סיבה פארוואס דאס דאס איז נישט, ס'איז נאך א קריטיסיזם וואס איך באקום אסאך אויף מיינע שיעורים, פארוואס דאס איז נישט קיין. נישט די איינציגסטע וועג פון לערנען אדער נישט נישט א גוטע וועג, און דאס איז א וואס ווילסטו פון מיר? איינער איז געקומען דא פרעגן וואס וואס זאגט וויאזוי וויאזוי גייט מען צינדן חנוכה לעכט אין די אמת'ן, איך מסביר געווען אז חנוכה אזוי און חנוכה אזי און דאס איז און אפאר מענטשן האבן דאס געפרעגט די שאלה אריינגעשיקט די שאלה, און ס'איז א זייער ערנסטע שאלה, איך ווייס נישט פונקטליך וואס די שאלה איז, ס'איז נישט קלאר וואס דארף מגדיר זיין די שאלה. אבער די שאלה, די פראבלעם וואס איך, וואס איך האב איז עקזעקטלי, עס הייסט, מען דארף געדענקען וואס, און עס קאנעקט זיך זייער, זייער אסאך מיט די פריערדיגע שאלה, אבער איך וועל פרובירן מסביר זיין ווי אזוי. דאס הייסט, איך בין א איד, איך האב, מיך האט געארבעט, אדער נעכטן, אדער נעכטן האט געארבעט, א געוויסע, געוויסע סארט אמונה, א געוויסע סארט צוגאנג, א געוויסע סארט מהלך וויאזוי, וואס מען טוט. יעצט זאגסטו מיר אז ווייסט אז. אונז ווייסן נישט באמת וויאזוי חנוכה, וואס מיינט חנוכה, אונז ווייסן נאר אביסל נאכצומאכן וואס אונזערע זיידעס האבן געטון, אונז פרובירן, כ'ווייס וואס איינער זאגט אזא שיעור, נו יעצט וואס זאל איך טון? סאו, דארף איך, מ'דארף אנקומען אביסל צו די מסקנא, מ'דארף אנקומען, און די מסקנא האט, ס'איז דא א פראבלעם דא אז אז די די ס'איז דא, א אנדערע מענטש האט מיר געשיקט פרעגן אז געלערנט גאנץ שיטת הרמב"ם און תפילה און אזוי, און יעצט ווייסט ער נישט שוין נישט ווי צו דאווענען. פאר פריער האט יא געוואוסט. איין מינוט, יעצט האט ער געכאפט אז פריער האט ער אויך נישט געוואוסט, איך פארשטיי. אבער אבער ס'איז דאך א פראבלעם דאס, ס'איז נישט קיין סימפל זאך צו ענטפערן, איך ווייס נישט אויב ס'איז דא א גרינגע וועג צו זאגן א תירוץ. די תירוץ איז, ס'ווענדט זיך וואטעווער. ס'איז נישט קיין גרינגע וועג צו פארענטפערן די קשיא, יא אמאל אמאל געפרעגט איינער עפעס א רבי מיינע וואס צו טון מיט די פראבלעם, איך ווייס נישט צו דאס איז ממש די זעלבע פראבלעם אבער א ענליכע זאך. ער האט נישט פארשטאנען וואס ער זאגט, נו, דאווען ווייטער. וואס א זאך? איך סתם אינמיטן דאווענען איך סטאק, איך ווייס נישט וואס. נו, ניין, גיי צו די נעקסטע קאפיטל. איך מיין, יא, דאס איז די תירוץ וואס מ'דארף זאגן מסתמא פראקטיש. איך ווייס נישט אז ס'דא א אנדערע תירוץ. איך ווייס, אויב ביסטו א קאצקער חסיד איז טראכט ביז ביז מארגן און דעמאלטס גיי ווייטער. וואטעווער, איך ווייס נישט פונקטליך. אבער איך מיין צו זאגן ס'איז א עכטע שאלה, און ס'איז, די אמת איז אז ס'ווערט נישט סאלווד אין איין אין איין טאג, אין איין אין איין אין איין נאכט, אדער אין איין מינוט. אבער מען דארף יא פרובירן אין א געוויסע זין צו עט סאם סענס יא, אסאך אסאך פון וואס איך טוה איז איז איך טוה דאך נאר סך הכל פראפעסערשאפט יא, איך זאג דאס איז די שיטה דאס איז יענע שיטה דאס איז אזוי, יעצט איך האב דאך נישט געזאגט גארנישט וואס צו טוהן איך בין נישט קיין שוין קיין רבי, אבער מען דארף דאך געבן עפעס א עפעס א א לייטער עפעס א סטעפ וואס גייט ברענגען פון פון די לאמיר זאגן אז ס'דא צוויי שיטות און א מענטש א מענטש וועט קומען זאגן עס אויך האט צוטון זייער אסאך מיט די פריערדיגע זאך אויב פארשטייט אבער לאמיר זאגן ס'דא שיטת הרמב"ם שיטת הכוזרי און ס'דא עפעס א מישמאש וואס איז שיטת א כ'ווייס וועם און אקעי יעצט אז כ'האב דיר קלאר געמאכט איז וואס גייסטו טון? קענסט זאגן, איך טראכט קענסט זאגן. למעשה פאר מיך, איך בין מכריע אזוי ווי די שיטה. יא דאס איז דאך בעצם וואס וואס די וואס די רבי האט געטון, נאר אין א שארט וועג, יעצט טוט מען עס די לאנגע וועג, יא. סאו איך הער, ס'דא אזא שיטה פון די רמב"ם, און ס'איז נישט גורס. מ'דארף טראכטן ווי אזוי מ'קען דאס זאגן, אבער ס'איז נישט אזא, ווען מען ווען מען ווייסט נאכנישט וואס די צוויי שיטות זענען איז גרינג, אקעי, מ'האט נישט, ביי אונז האט מען נישט אנגענומען. און וואס האט מען יא אנגענומען ביי אונז ווייסט איך יא, כ'מיין, ס'איז נאך א שאלה. אבער. עס איז זיכער אז עס איז דא אזא סארט מהלך, אבער מען דארף קענען אויספיגערן וואס די סטעפס זענען, וויאזוי מען קומט אן פון דא פון דא צו דארט. עס איז א זייער ערנסטע ערנסטע שאלה, און עס איז, איך זאג נישט אז עס איז דא א איזי תירוץ דערצו, אבער איך זאג יא אז אויב א גרויסע סיבה, איך טראכט, איינע פון די סיבות פארוואס אונז ווערן סטאק אין די סארט שאלה, איז ווייל אונז זענען א גאנצע צייט ביזי מיט זאגן וואס יענער האט געטראכט, און וואס יענער האט געהאלטן אז מען מעג טראכטן, און אזוי ווייטער. אה. און אויב וועט מען טראכטן אביסל, אויב אונז זאלן טון אביסל, און איך מיין אז מ'איז מחויב, ס'הייסט מ'טאר נישט, מ'טאר נישט, מ'טאר נישט, סתם מ'טאר נישט זאגן מ'טאר נישט, אבער מ'טאר נישט לערנען על דרך נאר די רמב"ם האט מתיר געווען אלע מיני אפיקורסות, אדער פארקערט דער זוהר האט גע'אסר'ט, ס'איז די זעלבע זאך, דאזענט טשעינדזש. מ'טאר דאס נישט טון, ווייל ווייל דעמאלטס, און ביי די וועי איך זאג זייער קלאר, איך מיין אויך ווען מ'זאגט לחומרא, כאילו איז דא חומרא און קולא, ס'איז א פעיק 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 ניוז די גאנצע זאך, אבער כאילו אפילו אז איינער זאגט ווייסט די זוהר האט געזאגט אז ס'איז יא דא גלגולים, אקעי, יעצט מוז מיר יעדער איינער זאגן אז ס'איז יא דא גלגולים. און וואס הייסט, דו פארשטייסט אז ס'איז דא גלגולים, ס'שטימט דיר? אדער האסט מכריע געווען אז מ'מוז זאגן, ס'איז פונקט אזוי ווי די רמב"ם זאגט אז מ'מעג נישט, דאס איז הלכה, איסור והיתר. יש אומרים כך, יש אומרים כך. ממילא האט מען אויפגעטון אז מען מעג, מען מוז, מען מוז זאגן אזוי, אקעי מען וועט זאגן, וואס האט מען פון דעם זאגן? כ'וועל עס אביסל מסביר זיין אביסל בעסער באלד וואס איך מיין מיט דעם, אבער ס'העלפט נישט, איך מיין צו זאגן ס'איז נישט גענוג צו זאגן מ'וועט חושש זיין אויף אלע שיטות, חוץ פון דעם וואס די שיטות זענען זיך סותר איינע די צווייטע, מ'קען נישט חושש זיין, כסיל בחושך הולך, אבער צווייטנס, איז גארנישט אויפגעטון, פונקט אזוי ווי ענק פארשטייען אז איך זאג זייער פשוט אז אויב איינער זאגט ס'דא שיטות הראשונים וואס מיינט תפילה, וויאזוי ס'ארבעט תפילה, וואס מיינט מצוות און אזוי ווייטער, זיי זאגן דער רמב"ם האט געזאגט אז מ'מוז נישט גלייבן אז מיט יעדע מצוה שאקלט זיך א עולם אויבן, לאמיר זאגן, איך ווייס נישט אויב ס'איז אמת, לאמיר זאגן. אקעי, יעצט, יעצט וואס? יעצט מיט גארנישט. פטור, אקעי מ'איז פטור, איך וויל דאך נאך אלץ, לאמיר זאגן, איך קען זאגן, איך וויל דאך נאך אלץ, איך וויל דאך יא אז ס'זאל האבן א משמעות מיין מיין חנוכה לעכט צינדן פון די לינקע זייט צו די רעכטע זייט, איך וויל נישט אז ס'זאל זיין, אז ס'זאל זיין סתם, איז וואס ווילסטו מאכן? אז מ'זאגט א היתר אז איך מוז נישט, אקעי איך מוז נישט, וואס ווילסטו? און אויב אויב ס'דא מענטשן וואס כאילו ער האט געמיינט און ער האט נאר געמיינט אז ס'איז וויכטיג ווייל מ'האט אים געזאגט אז מ'טאר נישט טראכטן אנדערש און מ'מוז אזוי, יעצט מוז מען נישט, איז טאקע אפגעווארפן די גאנצע זאך. און אפילו אויב ער אויב ער וויל יא, די ווילן, עס איז אלעס וואס דו ווילסט, נישט וואס דו מוזט. אויב דו ווילסט איז טראכט ווייטער אזוי, דו ווילסט נישט, דארף מען וויסן פארוואס דו ווילסט נישט. אבער די גאנצע סיבה פארוואס דו ווילסט, די גאנצע סיבה פארוואס דו טראכסט איז ווייל מ'מוז, מוזן איז נישט גענוג א ריזן פאר א מענטש צו טראכטן. און ס'איז נישט גענוג, ס'איז נישט באמת נישט גענוג, און ס'איז גורם צו, אפשר איך פרוביר מסביר זיין אביסל בעסער דאס נקודה אביסל שפעטער, די די מעמיד זיין אלעס אויף מוזן, ווען מ'האט פארגעסן די עיקר זאך, ס'איז נישט נישט טאקע תורת החסידות, אבער מ'מוז נאך אלץ גלייבן אז ס'איז דא א זאך תורת החסידות, דען איטס נאט תורת החסידות, דען איטס סאמטינג עלס. זעלבע זאך מיט תורת משה, יא, דו ווייסט, איך ווייס, יא, דער סאטמאר רבי האט געזאגט ער ווייסט נישט וואס די עולם איז אזוי בייז, נשתכח תורת בעל שם, ער זאגט נשתכח תורת משה, קיינער קעירט נישט. יא, ווייל ס'איז זיכער נישט נשתכח, יעדער איז מסכים, יא, סך הכל איז א מחלוקת אין חסידות געדענקט מען נאך, יא. אבער די, פארשטייסט וואס איך זאג? איך האב פרוביר מסביר זיין אביסל אין א מינוט, אבער דאס איז נאך א וויכטיגע ריזען, על כל פנים, צוריק גיין צו ווי איך בין, סאו דאס איז די דריטע ריזען פארוואס אויב לו יצוייר איז דא איינער וואס ער ווערט יא משוכנע, דאס הייסט ער פארשטייט וואס די רמב"ם מיינט ווען ער זאגט ווען ער זאגט גאט, ער פארשטייט וואס די רמב"ם מיינט ווען ער זאגט סיבה ראשונה, ער פארשטייט וואס ער מיינט ווען ער זאגט שטייט דארט אין פרק א', מנהיג הגלגל בכח שאינו פוסק און אזוי ווייטער, און ער פארשטייט וואס דאס קען זיין א כוונה פון מצוות, אין א ריעל סענס, און עס איז, פארשטיין מיינט זיך איידענטיפייען מיט דעם, יא פארשטיין דאך נישט קיין זאכן וואס מען פארשטייט למעשה איז, אקעי, שוין נאך א שיעור וואס מען קען זיך צושרייבן, אבער דאס מיינט אז א מענטש, ער גלייבט אין דעם, דאס הייסט ער איז מסכים מיט דאס. הייסט א מענטש קען גלייבן אין עפעס און נישט מסכים זיין דערמיט? אמאל געזען אזא מציאות? איז זיך מחזק צו גלייבן, יא. אסאך אנדערע וועגן, אני מאמין שאני מאמין, אזוי ווייטער. אבער אויב ביסטו טאקע מסכים, ס'איז ס'שטימט אים, ס'איז גוט, ס'איז פשוט בפשטות אזוי, נישט בהתגברות אזוי, איז דאך איז דאך האט ער דאך אויפגעטון עפעס. ס'איז אינטערעסאנט ווייל אסאך מאל זעה איך מענטשן, און ס'איז אינטערעסאנט באמת, ס'איז דא זאכן מענטשן גייען צו געוויסע, לערנען זיך געוויסע דרכים, געוויסע שיעורים, געוויסע וועגן, און קיינער האט קיינמאל נישט מוכיח געווען פארוואס ס'דארף אזוי זיין, האט קיינמאל נישט געזאגט פארוואס, פאר וועלכע ריזן זאל אים אנגענומען בכלל זיינע טעאריעס, און מענטשן נעמען עס אן, פארוואס? רעדט איך פון די וואס טוהן א גוטע דזשאב. ניין, ווייל ס'שטימט אים יא. סאמהאו, ס'רעדט, ס'קאנעקט זיך אסאך זאכן וואס ער האט שוין געמיינט, און ס'מאכט פון אים א בעסערע, א בעסערע צירוף, און ס'שטימט אים. און ער קויפט עס. ער קויפט. מענטשן גייען צו א שיעור. ס'דא מענטשן וואס קויפן עס נישט. יא, ס'דא מענטשן וואס גייען צו א שיעור חבד און זיי קויפן עס. יעצט, יעצט שטימט אים. יעצט ראש השנה גייט ער מכוון זיין כוונות ליובאוויטשער רבי. יא. און ס'דא א צווייטער, גייט צום זעלבן שיעור, ער קויפט עס נישט. צו ביידע, נישט דער האט געטראפן בעסער די ראיה פון די זוהר צו די שיטה אדער פון די כ'ווייס ווי. פאר אים האט עס געשטימט, פאר אים, אים זיין נפש האט עס גערעדט, סאמטיימס איטס דזשאסט סייקאלעדזשי, כ'ווייס נישט פארוואס. אים שטימט, ער האט זיך, ער האט אפגעקויפט, זיין נשמה האט אפגעקויפט די שיטה, יענער נשמה האט נישט אפגעקויפט די שיטה. כ'מיין ס'איז זייער וויכטיג, אויב איינער לערנט מורה נבוכים צו עניטינג און ער קויפט נישט די שיטה, אדער בכלל, ס'איז בכלל נישט, טוט נישט גארנישט צו אים. זאל עס טאקע נישט לערנען. אפשר איז דא א מצוה פון תלמוד תורה, איך ווייס, א מצוה פון ידיעת ההיסטאריע, איך ווייס נישט פונקט, אבער עס איז נישט אזא גרויסע מצוה, איך מיין עס איז דא גרעסערע מצוות. אבער איים טרייענג טו סעי ווי שוד עטליעסט טריי טו לוק, און ביי טרייענג טו, און בעיקר אויב מיר טרייען צו פרובירן צו פארשטיין די זאך אליינס אביסל, עס גייט מסתם אויסזען אנדערש ווי מדייק, עס וועט שטימען נישט זיין אזוי גוט מדויק אין די לשון. וואס וועט זיין מער מדויק אין די אין די שכל, דאס הייסט אין מיין שכל, אין אונזער שכל, און אפשר וועט אויסקומען עפעס א שילוב פון אנדערע זאכן, און פארשטייט זיך דאס דאס איז אביסל א דרך, באמת דארף מען גיין א דרך ארוכה שהיא קצרה, יא, אז מען קען גלייך, א מענטש קען זיך סתם, איך קען מענטשן וואס טוען דאס, יא, בעיסיקלי וואט דו דעי דו, ווען ער טראכט וואס מיינט יא, וואס מיינט שבת? ער האט געלערנט חסידישע ספרים, ער האט געלערנט חומש רש"י, ער האט געלערנט רמב"ן על התורה, ער האט געלערנט פארשידענע זאכן, נאכדעם וויל ער יא, וויל עס לאמיר אריינגיין אין קאפ, יא, עס מתקבל זיין על הדעת, מתקבל על הלב, ער זעצט זיך אוועק און ער טראכט. און עס קומט אים עפעס עפעס א תורה, און ער איז זיכער אז דאס איז תורה מן השמים, עס איז אים אליינס איינגעפאלן, און שוין. און עס איז עפעס א מין מישמאש, עס שטימט נישט בחייכון וביומיכון, ער פרובירט עס צו זאגן צו א צווייטן, אויב יענער איז א חסיד קויפט ער עס, אויב נישט קויפט ער עס נישט, און. ער האט נישט קיין וועג, דאס איז אביסל א דרך קצרה שהיא ארוכה, יא, נאכדעם כאפט ער עס, ער כאפט מסתמא געווענליך נישט, אבער עס איז נישט קיין, נישט קיין זאך, האט נישט קיין הענט און קיין פיס, און מען דארף. און גייט צו די חסידים און זאגט וואס האט דער רבי געזאגט, יא דו ווייסט דארפסט אויסהערן זעקס יאר זיין שיעורים וועסטו פארשטיין וואס ער רעדט, אקעי, בקיצור, ס'הייבט זיך נישט אן פון ערגעץ, ס'גייט נישט אין ערגעץ, די די וועג וואס איך פרוביר צו גיין, אפשר בלי נדר, פון פרובירן צו יא צו, דא גיי איך צוריק צו צוריק דרייען, פרובירן יא צו זאגן אקעי ס'איז דא א שיטת הרמב"ם, ס'איז דא די אילוץ, יא מיר האבן גערעדט אמאל, די די זאך וואס פארסט אים דא פון די זייט, ס'דא זאך וואס פארסט אים צו יענע זייט, יעצט דא דארף מען טרעפן עפעס א וועג אינצווישן, אפשר קען מען אוועקווארפן די גאנצע וואנט וואס פארסט אים צו גיין דא און אזוי ווייטער, אבער עטליסט איך ווייס ווי איך בין, עטליסט ס'איז אביסל א דרך ארוכה ארוכה שהיא קצרה, אבער עטליסט כ'האב א, און עטליסט אין מיין אין מיין אפיניען די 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 סארט לומדישע קלארקייט, כ'האב נישט קיין בעסערע ווארט פאר דעם, איז יא העלפפול, ס'איז ס'העלפט וויסן ווי איך בין, ס'איז נישט נאר, הגם אז אפשר די מציאות, אפשר די די הארץ פון א מענטש איז נישט אזוי לומדיש ווי ער מאכט זיך, אבער ס'איז זיכער העלפפול לעניות דעתי. שוין. על כל פנים דאס איז אלץ אזא לאנגע הקדמה, ווי אלע אנדערע זאכן וואס אונז טוען. און די מסקנא פון די הקדמה, די פועל יוצא פון דעם, איז לאמיר לאמיר פרעגן אזא שאלה, און כ'גיי אויך אויסדרייען אביסל די יוצרות דא, און די מנהג איז איך אז איך זאג זאכן ענק האקן עס אפ, עס איז ענק טרייען צו זאגן זאכן איך זאל עס אפהאקן, אזוי ווי סאקראטיס פלעגט טון, יא. איז נייע מהלך. ער פלעגט עס טון? סאקראטיס, יא. סאקראטיס גאנצע שטיק. דו זאג מיך! הא, שטימט נישט. אבער דו בלייבסט אין סאקראטיס. יא, נישט טערעפי. אבער לאמיר, איך וועל פרובירן, זען אויב ס'ארבעט, אויב ס'ארבעט נישט. סאו אונז אונז רעדן פון א פון א פון א נושא וואס הייסט וואס הייסט קדושת הזמנים. קדושת הזמנים איז צוזאמגעשטעלט פון צוויי ווערטער, יא? קדושה און זמנים. ס'האט מיר אויס דא קדושה אין זמנים, ארויס פון זמנים, זמנים פון קדושה. ערגעץ ערגעץ אזוי. און מען כאפט עט סאם פוינט, רעדט אזוי לאנג, די רמב"ם שטימט אזוי, אז מען דארף דאך אביסל טראכטן אדער זיך מתבונן זיין, וואט אר דיס ווארדס איווען טרייאינג טו מין? וואס רעדן אונז בכלל? כבוד קדושת איז נאך א גוטע קשיא. איך ווייס נישט, מיין יונגל קומט אהיים און זאגט דאס איז הייליג טאטי? עס איז נישט הייליג? איך האב אסאך מאל געפרעגט וואס מיינט הייליג? האט מיך קיינמאל נישט געענטפערט. סאו די צייט איז הייליג, ס'איז א גאנצע שאלה צו די צייט איז הייליג אין ארץ ישראל, צו נאר אין חוץ לארץ, רבונו של עולם, וואס מיינט דאס הייליג אז מ'הייבט אן צו רעדן אזוי אלע חקירות? שוין עס איז זייער גרינג צו זאגן די שיטת הרמב"ם, נישטא אזא זאך, הייליג מיינט. אקעי, סאו יו טעל מי. סאו יו טעל מי, און נאכדעם וועל איך זאגן וואס, פארוואס עס שטימט נישט. פשוט פשט איז עס מופרש. פשוט פשט איז מופרש? וואס מיינט די עקספיריענס פון קדושה? אין הכי נמי, ס'דא צוויי קוועשאנס, מ'קען אויב דו זאגסט קענסטו טיילן אויף צוויי קוועשאנס, איך קען פרעגן וואס איז די עקספיריענס, אנדערע ווערטער, ווען דו זאגסט איז עפעס הייליג, וואס, דאס הייסט פענאמענאלאדזשי אויף ענגליש, יא? יא? נאך קאנט האט געזאגט אז, אקעי, קיצור, אבער וואס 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 מיינסטו, וואס וואס זאגט עס צו דיך, אז דו זאגסט צו דיך איז אביסל סאונד סאבדזשעקטיוו אבער מ'קען עס אביסל בעסער מסביר זיין. וואס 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 איז די עקספיריענס וואס איז די וואס איז די געפיל ווען מ'זאגט אז לאמיר זאגן אז זאגסט אז ס'דא בכלל קדושה אדער די ווארט קדושה אדער א געוויסע צייט איזייליג א געוויסע פלאץ א געוויסע עניטינג לייק דעט. נאכדעם קען מען רעדן דאס בעצם האט מען שוין גערעדט אבער נישט אין א וועג וואס מאכט עני סענס צו עניוואן וואס ס'מיינט בעצם וואס ס'מיינט צו דיר און ס'דא וואס וואס ס'איז וואס איז די וואס איז די מושג וואס איז די יא דאס זענען צוויי ווען מ'זאגט נאך קאנט איז געקומען און געזאגט אז מ'קען נישט רעדן וועגן זאכן ווי זיי זענען באמת יא. דעמאלטס האבן מענטשן זייער שטארק געזאגט אקעי לאמיר עטליסט רעדן וועגן וויאזוי זיי פילן צו אונז. ס'איז זייער געווען א זייער וויכטיגע הברקה וואס מ'דארף אריינטראכטן, אבער על כל פנים די ביידע שאלות זענען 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 גוטע שאלות. באט באט נו סאו ענסער אידער אוו דעם. קענסט ביידע ביידע פון זיי ענטפערן. מסביר זיין די עקספיריענס פון קדושה. נישט מסביר זיין, וואס איז עס? פארצייל מיך וואס דו מיינסט, זאג מיך נאך נאך איין ווארט עטליסט, איך ווייס נישט, קדושה ווייס איך די ווארט. א זאך וואס האט שייכות צום אייבערשטן. אז זאגן אז די טאג איז הייליג מיינט אז עפעס האט די טאג שייכות מיטן אייבערשטן. דאס איז קיין עולם הזה'דיגע זאך. דו פילסט די טאג, ווען די טאג ווערט פילסטו יעצט אנדערש. דו פילסט יעצט אז יעצט איז א אנדערע מין זמן ווי פריער. עס איז מער א געטליכע זמן. איינער קען עס רופן קול ווייס, קול יא, יו דזשאסט. קדושה איז אלוקות. וואס מיינט געטליך? דו זאגסט א גאנצע צייט. וואס מיינט געטליך? יא. געטליכקייט איז אויך א עקספיריענס. געטליכקייט איז דזשאסט אנאדער ווארד פאר קדושה ריעלי. וואס? געטליכקייט איז דזשאסט אנאדער ווארד פאר קדושה, סאו וואט דאז איט מין? ס'איז אויך א עקספיריענס, אויך א געוויסע ער. אזוי זאגט ער, איך ווייס נישט, מ'קען זיך דינגען אויף אים, אזוי זאגט ער, רייט? נכון, ער האט גארנישט געזאגט. אלוקות, אלוקות, אלוקות. כ'ווייס נישט. די גאנצע מושג פון אלוקות, די גאנצע מושג פון אלוקות איז א געוויסע, ס'איז א געוויסע, קענסט רופן א קאלער, כ'ווייס נישט. נו, וואס, וואס, זאג מיך א אנדערע ווארט. שטעל דיך פאר איך האב קיינמאל נישט געהערט פון די ווארט אלוקות, יא? סאו זיי מסביר וואס ער מיינט. זאג מיך א אנדערע ווארט. דאס איז סאקראטיס געים. קיין איין זאך, איין זאך וואס, א מענטש קען נישט מסביר זיין קיין איין. א מענטש האט פול מיט אינסטינקט וואס ער רילעיט צו זאכן, קענסט, קענסט נאר, קענסט נאר, קענסט נאר, קענסט נאר זאגן, קענסט נאר אנווייזן, קענסט מציין זיין ווייל דער מענטש איז אויך א מענטש, ער, פאר א מענטש איז מעשה נישט קענען מסביר זיין, דער מענטש האט די זעלבע, וואס האט די זעלבע אינסטינקט ווי דיר, און ער שעירט ביידע די זעלבע נאמען. איך בין נישט מסכים, איך מיין אז מען קען מסביר זיין גאנץ גוט. אונז האבן שפראך וואס איז מסביר זאכן. עטליסט דו זאגסט אז מען קען נישט קען מען נישט, דעמאלטס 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 דזשאסט סטאפ. ניין, די אינסטינקט אליינס, איך קען מסביר זיין אז ס'איז. וואס איז די אינסטינקט? וואס מיינט? די מושג איז אז ס'איז אלוקות. די מושג איז אלוקות. נו, וואט דאס דעט מין רבונו של עולם? ניין, ניין, וואס וויאזוי פילט עס אנדערש? מען רעדט יעצט פון פילינג, לאמיר רעדן פון פילינג. וויאזוי פילט עס אנדערש אז מען זאגט אז ס'איז געטליך? אין אנדערע וועג, כ'קען דיך פרעגן, כ'קען דיך פרעגן די שאלה. איטס נאט קאנעקטעד טו דיס ווארלד, איטס נאט א מאטעריאל טינג. ארויס פון ריעליטי. סאו ס'איז פעיק. קדושה מיינט פעיק. רגע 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 רגע. מעיד אפ. טומאה קען מען מסביר זיין. דעטס וואט מיי קידס סעי ווען זיי זעען די אייבערשטער איז נישט קיין איז נישט קיין גשמי זאך, אה ס'איז פעיק. מאטעריאל מאטעריאל ווארלד איז די אנלי וועי דער איז. טאמער דו האלטסט אז מאטעריאליסטיק ווארלד. יעצט האלט מען ביי קדושה, איך ווייס נישט. ניין ניין ניין, טומאה איז די פארקערט פון קדושה. טומאה איז די פארקערטע. ווייס נישט, כ'בין נישט מסכים אז טומאה, ניין טומאה איז נישט, ס'איז דא נוטראל. חול איז נוטראל, פיין אקעי, פיין מיין ס'איז נישט, ס'איז נישט, ס'איז נישט איינס אבער. אבער דו זאגסט. ס'איז דא קדושה, ס'איז דא חול, און נאכדעם איז דא טומאה, יא? יא אוודאי אזוי, יא זיכער אזוי, ס'איז די פארקערטע. לעטס סעי, לעטס סעי, אקעי. ס'איז די פארקערטע. לאמיר זאגן. מ'קען עס נישט מסביר זיין, אבער יעדער מענטש פילט עס, יעדער מענטש ווייסט וואס ס'איז. איך ווייס נישט וואס ס'איז, איי האוו נאו איידיע. ס'הייסט איך ווייס, יעדער איינער ווייסט וואס ס'איז? כ'קען דיך ברענגען א פשוט'ע ראיה אז נישט יעדער איינער ווייסט וואס ס'איז. לאמיר די, לאמיר אפשר וועל איך פרעגן א קשיא אין א אנדערע וועג וואס וועט מאכן גרינגער צו טראכטן וועגן דעם. אלע גוים, אלע גוים פון ניו יארק, נישט די גוים פון טעקסעס, איך ווייס נישט וועגן זיי. די גוים פון ניו יארק, קיין איינער פון זיי ווייסט נישט וואס דאס איז. האלינעס? עסק דעם, דעי אלל נאו וואטס האלי, אוודאי, גיי ארויס פרעג אפאר זאלן מיר זאגן וואס איז האלי. ווייס נישט. דיס פערסאן איז א האלי פערסאן, אוודאי זיי ווייסן וואס האלי איז. זיי ווייסן נישט וואס דאס מיינט. קיינמאל נישט געהערט, ער האט נישט, ער איז נישט גורס בכלל די גאנצע זאך. ספיריטשואליטי ווי אזוי ער זאגט, אוודאי ווייסן זיי וואס דאס איז. וואס קומט? איין מינוט, באלד וועלן מיר רעדן וועגן פאליטיק. אקעי, ווייס נישט וואס דו ווילסט. איך נוץ גוים ווייל אזוי ווי ווייסט למה יאמרו הגוים? פארוואס שטייט אין תהלים למה יאמרו הגוים? וואס איז מיט אים? מיינסט ער האט נישט געהאט די זעלבע קשיא? דאס איז פשוט א טריק וויאזוי צו קענען טראכטן גלייך, ווייל גלייך זאגט ער אידישע זאכן. יעדער איינער ווייסט וואס איז קדושה, איך ווייס נישט, איך מיין אז והא ראיה דיין שכן ווייסט נישט, נישט נאר ער ווייסט נישט, ער האלט נישט קיין הייליגע טעג, רייט? אין זיין אין זיין וואך איז דא סאנדעי א רעסט, מען ארבעט נישט, און און מאנטאג ארבעט מען יא, אבער ער זאגט נישט אז עס איז הייליג. חשיבות, לאמיר די חשיבות די גוים, יא, די עכטע גוים, נישט די גוים וואס מען קען זיך מיט זיי אן עצה געבן, די וואס מען קען זיך נישט קיין עצה געבן מיט זיי, יא. אה, האסט דאך גוט מסביר געווען וואס איז דאס קדושה און וואס נישט, זייער גוט. דאס אז א גוי פארשטייט נישט קדושה, אקעי, וואט איז, וואס איז די פראבלעם? וואס איז דאס קדושה און וואס נישט, די וואס פארשטייען נישט וואס איז דאס קדושה, דאס איז נישט קדושה. איך האב מורא אז, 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 איך האב, איך האב מורא אז. חשיבות קען מען מסביר זיין? די מושג חשיבות. איין מינוט, חשיבות איז. רגע, רגע, איין מינוט, איין מינוט, איך האב נישט ליב ווען מ'הייבט אן זאגן מ'קען נישט מסביר זיין דאס איז סתם א קאפ אוט. סתם א קאפ אוט. איך קען אסאך, איך קען רעבעס זייער גאנצע תורה איז געבויט ווען מ'קען נישט מסביר, מ'קען נישט מסביר וואס ווילסטו פון מיין לעבן האבן, גיי גיי שלאפן. ווייסט וואס חשיבות מיינט, יא? איין מינוט, מ'קען רעדן וועגן דעם, מ'קען רעדן וועגן דעם, דו זאגסט אז מ'קען נישט איז א גרינגע זאך, א קאפ אוט. ווענדט זיך וואס דו מיינסט ביי חשיבות, וועלכע סארט חשיבות. ווענדט זיך וועלכע סארט, ווענדט זיך וועלכע סארט, איך פארשטיי נישט. אקעי יעצט הייבסטו אן עפעס צו זאגן, דו זאגסט קדושה מיינט חשוב, אקעי, קוד בי. קדושה איז חשוב, קדושה איז א העכערע מדריגה פון חשוב, נישט יעדע זאך וואס איז חשוב איז קדוש. קדושה איז זייער ספעשל. אויטאמאטיש חשוב. זייער ספעשל. ס'איז נישט זייער, ס'איז א אנדערע זאך. פארוואס? קדושה אינקלודט זיך חשיבות. זיי מסביר, פארוואס זיי מסביר די חילוק. דעמאלטס זיי מסביר די חילוק. טעל מי וואט די חילוק. איך בין א גוי, איך האב קיינמאל נישט געהערט פון קדושה. אויפגעוואקסן אין אין ניו יארק סיטי, געגאנגען יעדן טאג אין סקול, געגאנגען אין די ארבעט, און געגאנגען צו די מאוויס, און געגאנגען צו די טעאטער, און וואטעווער נאך מען טוט, און צו די בארס, און צו וואטעווער א גוי טוט. מער ווייניגער וואס א איד טוט מיינוס אפאר זאכן, יא? ערשטנס דארפסט אים פרעגן, גלייבסט אין א גאט צו נישט? גייט אים עס כסא, וואס קומט אריין גאט? אויב מען גלייבט נישט אין גאט איז שייך קדושה? וואטס גאט גאט טו וויט מאטעריאל? מעיבי גאט איז מאטעריאל, וואטס דיס טו טינגס אר נאט רילעיטעד. נישט תלוי זה בזה. סאו קדושה מיינט נישט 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 מאטעריאל? דאס איז די טייטש? עניטינג דעטס אבאוו די מאטעריאל ווארלד וואס אונז גלייבן אז ס'איז דא א גאט און ס'איז דא עפעס מער ס'איז דא עפעס א פנימיות'דיגע זאך. א רגע א רגע א רגע א רגע איך האב געזאגט וואס נישט יעצט זאג איך וואס יא. נו. סאו דו זאגסט אז קדושה איז טייטש, וואטעווער די טייטש איז רוחניות, אנאדער ווארד דעט נאובאדי נאוס וואט איט מיענס. באט דאס, ער זאגט קדושה מיינט געטליכקייט, ער זאגט קדושה, איך האב שוין דריי דעפינישאנס, וועגן קרן איז דא א מחלוקת. סאו הרב. אלוקות איז די סעים טינג. איין מינוט, עס איז נישט די סעים טינג, איין מינוט. אלוקות און געטליכקייט. א מלאך איז אלוקות? אלע מלאכים זענען גאט? געטליכקייט, נישט גאט. א מלאך איז נישט געטליך אויך נישט, א מלאך איז א מלאך, וואס הייסט געטליך, וואט דאז איט איווען מין? ער איז נישט געטליך, ער איז נישט, האט נישט קיין באדי סאו דערפאר. היז נאט מעטעריעל. אקעי סאו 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 לאמיר הערן, סאו ס'דא דריי באט באט אקעי סאו ס'דא א דריי פשטים שוין, ער זאגט אז נישט נישט א קדושה איז נאך א ווארט פאר נישט גשמיות, איין פשט. אבער ס'איז אויך וואס יא, א רגע, ס'איז דא לעטס אסום דעט דיס מעיקס סענס, איי דאנט נאו איף איט מעיקס סענס טו יו, באט לעטס אסום דעט דערס סאטש א, אטליסט האסט מיך געהאלפן אביסל, יא, לעטס אסום ס'דא אזא זאך וואס הייסט מאטעריאל זאכן, ס'דא נישט מאטעריאל זאכן, למשל מעט איז נישט קיין מאטעריאל זאך, רוב מענטשן זענען מודה, סאו מאטעריאל איז, מעט איז הייליג. אקעי. און ער זאגט אז מעט מיינט, אז קדושה מיינט געטליך, מעט איז נישט געטליך בפשטות, לויט רוב מענטשן, ממילא עס מיינט נישט מעט. נאר ס'מיינט גאט, אנאדער ווארד דעט נאובאדי נאוס וואט איט מיענס, נישט גאט געטליך, אקעי, כ'ווייס נישט פונקטליך, ער זאגט אז ס'מיינט ספעשל, איך מיין אז איך זאג וואס ער זאגט פארשטיי איך, ווייל איך בין א גוי, אלס גוי פארשטיי איך וואס מיינט ספעשל בעסער ווי די אלע זאכן וואס ענק זאגן. וואס מיינט ספעשל? סאו וואן סעקאנד, סאו הועווער העז א גוד העד היז האלי? ביקאוז היז א ספעשל קיד? דערס א לאט אוו, יו קוד סעי דערס א לאט אוו דיפרענט קיינדס אוו ספעשל, ס'דא ספעשל לטוב, ספעשל לרע, ספעשל איז ספעשל. ספעשל איז ווערי סימפל טינג. וואס איז סימפל? סימפל איז ווייל יעדער האט די, יעדער האט נאטירליך די. איין מינוט יעצט, איך וויל נישט, איין מינוט, איין מינוט. מיר פארשטייט יעדער. איין מינוט, אקעי בסדר, איך בין נישט יעצט געקומען צו מ'קען בכלל עניטינג מסביר זיין אויף די וועלט. איך רעד אז איך בין א גוי פון ניו יארק סיטי וואס איך איך האב א געוויסע, אין הכי נמי, איך בין מסכים מיט דיר. אבער דעטס די אנלי טינג דעט הי העלפד מי וויט. ער זאגט נאך זאכן. נאכדעם דזשאמפסטו שוין. נו, און איז ער נישט קדושה? קדושה איז אייביג פאזי? וואסעריג איז קדושה? דעטס נאט די סעים טינג אז מופשט, יו נאו, רייט? איינער וואס נעמט דראגס איז אויף קדושה ווייל ער איז אויך מופשט? פארוואס נישט? ווענדט זיך וועלכע דראג, ווענדט זיך וועלכע דראג. האסט נישט גענוצט די ריכטיגע דראג, אנדערע דראג, די אנדערע. ווענדט זיך וועלכע. כ'מיין ס'איז דא די דעפענישן פון קדושה איז דא וואס מ'נוצט די ווארט קדושה. אקעי סאו דעטס אנאדער טינג, האו דאז איט יוז, האו דאז איט ווארק? קדושה איז א זאך וואס איז מופרש, הרי את מקודשת לי אדער וואטעווער איז מופרש פון עפעס, הקדש. אקעי א פאורט פשט. ער זאגט אז ס'איז טייטש, כ'ווייס נאכנישט. דאס איז דיין טעאריע. אקעי א פערדע, איין מינוט. אקעי ער זאגט טייטש קדושה איז מופרש, נו. מ'נוצט די ווארט קדושה פאר אלע ווערטער פון געטליכקייט. ס'טייטש הייליג, ס'איז זייער פשוט, ס'איז דא א ווארט, ס'איז דא א ווארט, ס'איז דא א ווארט, מיינט יעדער איינער, מיינט ס'איז דא א קאנ, די קאנצעפט עקזיסטירט, ווען נישט וואלט נישט געווען קיין ווארט דערפאר. אפשר עקזיסטירט עס נישט, כ'ווייס נישט, מעיבי עוועריוואן. וואס רעפרעזענט די ווארט? וואס רעפרעזענט די ווארט? ס'איז יא דא אזא ווארט, אונז אלע האבן די ווארט, איך ווייס נישט. אין ניו יארק סיטי איז נישטא די ווארט. איך ווייס וועגן די בוק, רבונו של עולם. טשעק עס אריין, טשעק אין אקספארד דיקשאנערי, וועסט טרעפן איך ווייס וועגן די בוק. ס'עקזיסטירט, ס'עקזיסטירט פאר א סיבה דארט. איטס אן מיי, איטס אן מיי דעסק. אקספארד, האסט עס געלערנט? נו וואס זאגט ער? וועסט ענדיגן וועסטו קומען וועסטו זאגן האסט יעצט געהאלפן עפעס. ער איז געווען א גוי, רייט? אפשר ווייסט ער. נאכאמאל, גוים עט ליסט דעי דאנט סטארט סעיאינג א לאט אוו ווארדס דעט מיט א מצוה צו זאגן. מצוה עלינו לספר. זאל זיין קדוש צו עפעס, מ'האט עס מקדיש געווען פאר עפעס. ס'איז עס נישט דא אזא זאך. נישט דא אזא זאך. ס'איז דא שוין זעקס פשטים, איך האלט שוין נישט קאפ. ער זאגט אז ס'מיינט מופשט, אבער נישט דאס נוצט מען עס, מ'נוצט עס אזוי ווי ער זאגט. ער זאגט אז נישט דא אזא זאך בכלל, ס'איז א מיסטעיק, נאו סאטש א טינג. אז ס'מיינט מופרש און מופרש מיינט גארנישט, דאס איז דאס. יא יא, כ'האב יעצט כ'האב יעצט מקדש געווען מיין לוסלי פון מיין טעלעפאן, אמת? איך דארף נישט פראווען גארנישט, אונז האבן גערעדט א גאנצע שיעור, פינף שיעורים, רבונו של עולם איז אזוי פאני, קיינער ווייסט נאכנישט וואס מען רעדט, ס'איז פורים. גאנצע שיעור לויט אים איז אזוי, לויט אים איז אזוי, קיינער ווייסט נישט. נאכדעם איז געקומען איינער זאגט אז לויט רעלאטיוויטי שטימט עס. וואס שטימט? קענסט זיך מאכן וואס גייט דא פאר? ס'איז פורים. אין הכי נמי מ'האט נישט. דאס איז די גאנצע זאך וואס ער זאגט? נו, וואס מיינט דאס? ער זאגט אזוי ווי אים. ער זאגט אפאר זאכן צוזאמען. האסטו דריי אנדערע דעפינישאנס דאס? ער לייגט אריין אפאר זאכן. ניין, שטימט נישט לויט דאס. מקודשת טוט מען נישט. אפשר מקודשת מיינט נישט קדושה, ס'איז נישט מוכרח, ס'קען זיין ס'איז א שם מושאל אזוי ווי. פארקערט, דאס איז דיין שיטה, א מחלוקת. Sacred זאגט ער connected with God or dedicated to religious purposes. דאס איז א מחלוקת, ער זאגט א גרויסע מחלוקת. Holy און sacred איז די זעלבע ווארט למעשה. ס'איז דא א גרויסע מחלוקת, by the way דאס איז א אינטערעסאנטע מחלוקת, ענק אויך, דו האסט אויך א צד אין די מחלוקת. ס'איז א גרויסע מחלוקת צו קדושה מיינט מופרש, און גראדע הייליגע זאכן זענען מופרש וועגן דעם רופט מען זיי אזוי, אדער קדושה, כ'ווייס נישט, כ'ווייס נישט, ספעשל, אבער סאמטינג, איי דאנט קעיר, סאמטינג עלס דעט דאזענט, נאט אנלי מופרש, מופרש איז ווערי סימפל רייט, דו ביסט נישט, מיין מיין הויזן איז אנדערש פון מיין פון מיין זאקן ווען ס'איז צו קורץ יא, דאס איז קדוש יא, ביי די וועי ס'איז דא אזעלכע פסוקים, פסוקים ליטערלי יוז קדושה אין דעט אין דעט רייט, ס'דא פסוקים וואס ארבעטן אזוי רייט, אל תגעו בו כי קדשתיך, ווי שטייט דארט, פן תקדש עמליה רייט, פן תקדש עמליה יא. לאו דווקא, אפשר מיינט עס יא הייליג דארט, שוין. וואס? קדשה. אפשר קדשה איז אויך הייליג, קען מען איינס זיין. פנים. לפי רב צדוק. ניין, ס'קען זיין אז מענטשן האבן געמיינט, עס איז אזוי פאני, אפשר לויט, מענטשן האבן געמיינט אז ס'איז הייליג, נו. ס'איז געווען דאך אזא מנהג, יא, כ'ווייס נאך. א מחלוקת מפרשים, אבער כ'מיין ס'איז א אינטערעסאנטע מחלוקת, זייער אינטערעסאנטע מחלוקת וואס גייט דא פאר. איך האב ליב די מחלוקת, איט ריווילס סאמטינג טו מי. ריוויל סאמטינג, ביסט דא זאגן אז קדוש מיינט הייליג, און ווייסט נישט פונקטליך וואס דאס מיינט אבער ס'דא אזא זאך, און און מען בארגט פון דעם אזוי ווי ער זאגט אתי עלי כולי עלמא כהקדש, וויבאלד הייליג איז מופרש מילא רופט מען אויף מופרש הייליג, קדוש, דא זאגן פונקט פארקערט, ס'דא אזא זאך וואס הייסט מופרש, און גראדע זאכן וואס אונז רופן הייליג איז א מיסטעיק, מענטשן האבן געמיינט אז ס'איז הייליג ווייל ס'איז געווען מופרש. מחלוקת, א גרויסע מחלוקת פון א קצה אל הקצה. ס'דא וואס זאגן אז בכלל נישטא אזא זאך, סאו דען ווי קען גאו האום, פשוט, נישטא אזא זאך. רגע רגע רגע, איי דאנט טינק עניוואן סעד דעט, סאמבאדי סעד הייליג אויף אידיש, אמת. סאו פנחס זאגט נישטא אזא זאך. ס'דא אזא ווארט, באט נאובאדי נאוס וואט איט מיענס, איטס דזשאסט נאנסענס. ניין, איך וואס מיינסטו ס'איז נישט דא? ס'דא אזא, ס'דא אזא מהלך. ס'דא אזא מהלך. סאו בקיצור דו זאגסט אז ס'איז נישט הייליג. נישטא אזא זאך הייליגקייט. דאנט יו טינק איי רעפער טו פייוו טינגס דעט דאנט עקזיסט? איט דאזענט עקזיסט קאוז נאובאדי נאוס וואט איט מינס. איט דזשאסט דאזענט עקזיסט. ס'הייסט. כ'קען נישט זאגן א זאך איז נישט אבא בא גא. כ'מיין. כ'קען יא, ס'איז טאקע נישט, גארנישט איז נישט אבא בא גא. ווען הי סעיז איטס נאט הייליג הי נאוס וואט היז סעיאינג. איי טינק סאו, כ'מיין ביסט גערעכט, ער ווייסט יא וואס ער מיינט ער איז כופר. כ'האב מורא, כ'האב מורא אז ער איז גערעכט. גראדע וועגן אים ביסטו גערעכט, אבער נישט, בעצם קען זיין אזא סברא אבער כ'מיין נישט דיך נו. סאו עמעיזינגלי, איך וויל זאגן א שיעור, איך קען זיין גיין נאך איין טריט. ר' יצחק, יו דידנט סעי וואט יו טינק. איך ווייס נישט, איך מיין איך קען דיך באלד זאגן, אויב ענק קען מיך לאזן דא פאר נאך צוויי שעה. אבער קודם כל וויל איך זאגן איין זאך, א וויכטיגע זאך וואס איך לערן זיך אויס פון די פון די שמועס. מעטא, מעטא לעוול, רייט? קיינער נישט זיכער, ס'דא וואס טראכטן אז אפשר מיינט עס דאס, און אפשר קען מען גארנישט מסביר זיין סא דערפאר ווער פטור פון בינג מסביר דאס. ענד, ענד, נישט די, איך מיין נישט די, ס'דא אזא שיטה אין די וועלט, אקעי, איך קען מענטשן וואס זייערע גאנצע תורה איז דא, איך וויל נישט זאגן יעצט נעמען, ס'דא אידן, מגדולי הוגי הדור האחרון וואס רוב פון עניטינג דעט יו געט טו ענסער דעם וואט דאס דיס איווען מינס דעי ענד אפ סעיאינג סאמטינג לייק דיס. וואט איז וואט איז וואט איז איט איט יו נאו קענסט ביל קלינטאן? דיפענדס וואט איז איז אקעי? אלעס קומט אן צו די שאלה. דאס איז נישט קיין וועג פון דאס איז נישט קיין יא דאס איז נישט קיין וועג. איך פארשטיי איך פארשטיי. איין מינוט מ'קען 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 איך וויל זאגן איך וויל זאגן אזוי ס'איז דא דאס איז נישט קיין וועג אקעי נאך איין זאך נאך א זאך וואס איך האב נישט איך האב נישט ליב די וועג ביקאוז איך קעיר נישט כל זה אך נישט ביסט גערעכט אז אלטימעטלי גארנישט איז גארנישט בסדר יעצט רעדן איז בלשון בני אדם בלשון בני אדם קען מען מסביר זיין זאכן דו פרעגסט מיך וואס א וואס איז א בלויע לוס ליף ס'איז א לוס ליף וואס איז בלוי איך קען דיך מסביר זיין כ'האב צוגעשטעלט נאך זאכן וואס איך ווייס איך בין מסכים אז דאס ארבעט ביסעל באט איט מעיקס סענס אין מיי ווארלד. די סיבה וואס קענסט מסביר זיין בלוי איז נאר גראדע ווייל איך ווייס וואס בלוי איז דו ווייסט בלוי איז. בסדר לאמיר זאגן בסדר בסדר סא איטס ענאף איי דאנט קעיר. לאמיר זאגן מ'קען דאס זאגן ס'איז גראדע נישט אמת אבער נישט קיין חילוק אבער בסדר איך בין מסכים איך קען קענסט מיך אויך זאגן די פרוכת איז בלוי און דאס איז בלוי דאס איז אביסל ווייניגער אדער מער לייט בלוי ווי יענץ און איך פארשטיי וואס דו רעדסט און דו זאגסט קדושה איי העוו נאו איידיע יו סעינג דעט יור יוזינג דיס עז א שארטקאט, ביקאוז ביסט גערעכט אז אלטימעטלי קען איך עס נישט דעפיינען גארנישט, באט איך נוץ עס און ס'ארבעט, איך פארשטיי וואס דו זאגסט, ווייסט וואס, לאמיר זאגן ס'דא קדושת שבת און קדושת יום טוב, יא דאס אז שבת איז אביסל מער הייליג, אדער אביסל ווייניגער הייליג, סאו פרעגסט אים זאגט ער איך ווייס, אבער גאנץ פשוט, שבת מעג מען נישט טון קיין מלאכת אוכל נפש, יום טוב מעג מען יא, דאס מיינט עס, אקעי, דען איי נאו וואט יור טאלקינג אבאוט, אין הלכה ווייס איך וואס דו מיינסט, אויב דו רעדסט פון די מושג פון הייליגקייט אין קבלה, סאו אגעין איף יור מקובל פון קבלת האר"י ווייס איך אויך, יום טוב איז ישסו"ת און שבת איז אבא ואימא עילאה, שוין, שטימט. איי נאו, איי נאו וואט איט מיענס, יו קען טעל מי אקעי ס'דא פיר מדריגות. אז איי עם, עטליעסט איך האב, איך האב וואס צו טון מיט דעם, רייט? ס'ארבעט, איך האב א לענגוויטש און איך האב א גרופע מענטשן וואס פארשטייען אלע וואס מיינט ישרות און וואס מיינט אהבה ואמונה, און אלע, נאכאמאל, דעטס לייף, דעטס לייף, דיטעילס. נאכאמאל, איך בין מסכים, איך בין מסכים, איך בין מסכים, אבער איים דזשאסט סעאינג, הי סעיס ווי קענט דיפיין עני מושגים, אפילו לו יהא אז מ'קען נישט דיפיינען עצם מושגים, ס'דא מושגים וואס ארבעטן, וואס אונז קענען שמועסן וועגן נארמאל, ווייסן אונז, דאס הייסט, דאס איז גענוג פאר מיך. אין א סערטען סענס, ביסט מסכים, איך טראכט, אין א סערטען סענס איז דאס גענוג, סאו דערפאר, אויב ביסטו א מקובל און דו זאגסט מיך אז שבת איז דאס, פארשטיי איך וואס דו רעדסט. אויב אונז רעדן וועגן בלוי, פארשטיי איך, יא, איך ווייס נישט וואס בלוי איז, ווייל אונז זענען אבער אלע מסכים אז מ'קען רעדן וועגן דעם. ווען דו זאגסט הייליג מיינט גארנישט, דען יו דזשאסט, דען איי, דען איט מינס דעט איטס נאט א יוזפול. און וועגן דעם קען מען צו רעדן. און ווען מ'זאגט מער הייליג, איך מיין נישט אז דאס, איי טינק דעט יור לייאינג ווען יו סעי דעט, איי עקטשעלי דאנט אגרי. והא ראיה, ווייל רוב אנדערע, איטס אמעיזינג, איך בין שוין געווען אסאך גוי, און איך בין נישט געווען, באט קענסט זיך פארשטעלן, איך בין אפשר יא געווען, אין אסאך גוי'אישע שמועסן, האט קיינמאל נישט געדארפט ענדיגן מיט דאס, זיכערע זאכן, מ'קען עס נישט פארשטיין, דאס לערנט מען נאר אויס אין די אידישע חדר. אבער איך מיין נישט די, ענק זענען אלע משלים, ענק זענען אלע משלים, איך מיין נישט גארנישט ענק. איין מינוט, כ'האב נישט געזאגט, עס איז א העכערע מדריגה, איך קען דיך מסביר, איך קען דיך מגדיר זיין אין די סיסטעם פון די אריז"ל. אוו קאורס, אוו קאורס, איך בין מסכים, איך בין מסכים, באט עטליעסט אין די, איי דאנט נאו אבאוט עניטינג אבאוט גאד, איט קאוד בי, באט עטליעסט איי נאו וואט איווען מינס קלאוסער ענד פערדער, און אריז"ל טעלס יו, דערס דריי התלבשות און צוויי התלבשות, סאו איי נאו אין היז סיסטעם, אינטערנעל. פארגעט אבאוט, איין מינוט, איים דזשאסט, א גוטן. איים דזשאסט, איך גיי נישט אריין אין דעם, איך זאג נאר אז אין יענע סיסטעם קענען אונז רעדן, אונז קענען האבן א שמועס וואס מאכט סענס, אונז דארפן נישט קיינמאל זאגן נאובאדי נאוס וואט דיס איז באט עוועריוואן נאוס וואט איט איז. ווי נעווער העוו טו סעי דעט סענטענס אין א נארמאל שמועס, נישט אין קבלה און נישט אין מאווי קריטיקס, אקעי? זיי דארפן אויך דאס קיינמאל נישט זאגן, אקעי? זיי שמועסן דאס איז א גוטע מאווי, דאס איז א. נישט קיין, ניין מאוויס זענען נישט מאטעריאל, ווי ביסטו? מאוויס זענען מאטריאל? מאוויס? האסט געליינט אמאל די ניו, האסט אמאל געליינט די ניו יארק טיימס מאוויס קריטיק? איך זאג דיך אז גשמיות קומט נישט דארט אריין. איך ווייס נישט וואס קומט יא אריין, אבער זיכער נישט גשמיות. נאטינג, נאו טינגס דעט עקזיסט עווער עפיערד אין דעט קאלום, אקעי? דא זעט מען אז ס'איז א בחינה פון דאס, און דארט זעט מען, ער האט עפעס א שפראך וואס אפישעלי פארשטייט ער עס, איך ווייס נישט. איך זע נישט אז מ'חוש'ט ארום פראדאקטיוולי וועגן קדושה. מקובלים ווייס איך, פארשטיי איך. ס'דא דריי ניי'ס און פיר ישרות'ס און שטימט. איים נאט געטינג, איי דאנט קעיר, רבונו של עולם, באט עט ליעסט דעי העוו א לענגוויזש דעט ווארקס. זיי ווייסן, דעי קלעים, מעיבי דעי מעיבי דעי דזשאסט מעיד אפ יכול להיות און יכול להיות, איך גיי נישט אריין יעצט קבלה, איך זאג נאר אז די מקובלים אר עיבל טו העוו קאנווערסעישאן דעט דאנט ענד אין דיס סטאפערס, וועל נאובאדי נאוס וואט איט איז באט ווי אלל נאו וואט איט איז. און רוב אנדערע מענטשן. אקעי, איך מיין גארנישט. ניין, ניין, ווייל אזוי ווי ער זאגט, ווען יו, בלו ווייסט אויך נישט וואס ס'איז, אבער ס'ארבעט. קבלה ארבעט. כ'גיי נישט אריין, אקעי, איך זאג סתם קבלה, איך האב סייד אדזשענדעס דא, איך מיין נישט דאס, איך מיין נישט גארנישט. ניין, האסט נישט מגדיר געווען די עצם מציאות פון די ווארט, האסט נאר געזאגט איך האב יא מגדיר געווען, איך האב גראדע יא, אבער איך גיי נישט יעצט אריין, איך גיי נישט יעצט אריין. די עצם מהות האסטו קיינמאל איים נאט וואריד, איי דאנט, מהות איז א טריקי טינג, איים נאט לוקינג פאר די מהות אוו קדושה, דידנט איווען עסק, איי סעד דערס טו קוועשאנס, איי קען טאלק אבאוט די מהות אוו קדושה, און איי קען טאלק אבאוט די פענאמענאן אוו קדושה, רייט? די נומענאן ווי אזוי רופט ער עס, און די פינאמענאן, יא? קען, איך פרעג דיך אסאך, וואס וואס מיינט ביי דיר קדושה? האו קען ווי טאלק אבאוט, ס'דא לעוועלס פון קדושה, ס'דא וואטעווער, אר יו קען סעי ס'דא חפצים, ס'דא טעג וואס קדושה, וואס מיינט עס? וויאזוי וויאזוי זעט וויאזוי זעט אויס א הייליגער טאג אנדערש ווי א, וויאזוי פילט עס אנדערש? וואס מיינט עס אנדערש? איווען דעט יו. טאמער זאגסטו אבער ווען איר שוט איז דער נאכאמאל, לאז אפ, לאז אפ, לאז אפ. וואטעווער, מער מלאכות ווייניגער מלאכות, יו נאו. דעט איי נאו וואט איט מינס, נאכאמאל, איך ווייס וואס מיינט מלאכות, איך ווייס וואס. באט דעטס וואט הי קלעימס דעט דעטס וואט איט מינס, איף דעטס אלל איט מינס דען איטס פערפעקט, דען שטימט, פעלט מיך נישט קיין הסבר. אין הכי נמי, אין הכי נמי. נאכאמאל, אקארדינג, ביי די וועי איט דאז, ביי די וועי איט דאז, על פי הלכה אין די גמרא, איף יו לערן גמרא, איף יו נעווער הערד די ווארד הייליג, יו, עווריטינג ווארקס, די האול גמרא שטימט, איך ווייס נישט אויב אגדה, אבער הלכה, מיר זאגן ביי קדושת שבת קדושת יום טוב דלתא מיינען איז נאר דאס, על פי פשט. די גמרא רעדט דאך וועגן דעם, שבת איז קדושה חמורה, קדושה קלה, דאס באקומט סקילה, דאס באקומט דאס, דעטס וואט איט מיינס, ס'מיינט נישט מער פון דעם, און על פי הלכה דאס איז וואס ס'מיינט. קען זיין נאר א סימן. דאס קען מען זאגן, דאס איז איין שיטה וואס האלט אז ס'נישטא אזא זאך ווי קדושה. אבער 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 וואט איים געטינג עט, א ווערי סימפל טינג, דעט דעי אקעי, אז אז די פאקט איז, די מענטשן וואס איך רעד מיט דא אין די טיש, עט ליסט עז פאר עז איי קען טעל, דעי דאנט נאו וואט קדושה איז. איך ווייס ענק זאגן אסאך ווערטער, ענק זאגן אז מ'ווייסט נישט גארנישט וואס ס'מיינט. שיינע תירוץ אבער טשאקלעד ווייסן אונז וואס מיינט, וואס מיינט זיס, מ'קען רעדן וועגן דעם, דאס קען מען נישט. סאו ס'דא דא א פראבלעם. האסט א תירוץ, איך הער. א תירוץ איז מופשט, איך ווייס, דו ווייסט אז טרו קאמיוניזם ווייסט אויך קיינער נישט ווייל ס'איז מופשט. איך הער, מ'ווייסט נישט, אבער למעשה איז שטותים, רייט? מיינסט אז איך ווייס נישט. עניטינג איז דעט יו קענט טאטש און פיל איז איטס יו נאו איטס א מושג, יעדער איינער האט אן אנדערע געדאנק וואס דער מושג איז. בקיצור, בקיצור דא איז א פראבלעם. איך מיין אז אונז זענען אנגעקומען צו גענוג צו פארשטיין אז דא איז דא א פראבלעם. אונז קענען, ס'איז דא א פראבלעם, איך וויל ענק זאגן מסכים אז ס'איז דא א פראבלעם. ס'איז דא א פראבלעם. ס'דא די בעלי הלכה מיט די בעלי פשוטו של מקרא האבן נישט קיין פראבלעם, זיי זאגן אז זיי ווייסן וואס ס'איז. אבער אלע אנדערע מענטשן וואס זיי נוצן יא הייליג, אין די סענס אוו הייליג, זיי ווייסן נישט וואס זיי רעדן. נישט איך מיין נישט קיין גנאי, קיין לשון הרע, דזשאסט די ריעליטי. אין אנדערע ווערטער די וואס דיין שכן דער גוי, איך מיין אז מ'קען יא מסביר זיין, עטליסט מקרב זיין לשכל, איך מיין אז ס'דא וועגן פון רעדן וועגן דעם דעט אר פראדאקטיוו אין סאם וועי, עטליסט סאמוואט. עטליסט מ'זאל וויסן וואס יענער האט געמיינט ווען ער האט דאס געזאגט. עפעס דארף מען דאך וויסן. אפשר. אין הכי נמי, איף איט דאזענט עקזיסט דען דען ווי קען דען ווער דען ווער דאן, איך מסכים. נאכאמאל, מענטשן. אזוי ווי אלע אנדערע זאכן, מענטשן, ביסט גערעכט, אבער דאס איז נישט קיין עכטע וועג פון טראכטן שכל אויך נישט. מענטשן, ווייל מענטשן נוצן עס. מענטשן סיעם טו, לעטס לעטס לעט מי סעי סאמטינג עלס, לעט מי סעי סאמטינג עלס, לעטס בי לעטס דו היסטארי, לעטס דו היסטארי, סאו ווי קען דו היסטארי, ווי קען דו היסטארי ענד ווי קען סי, איך ווייס, גראדע די היסטארי איז א קאמפליצירטע זאך, ווייל מ'לערנט גמרא איז נישט קלאר אז די גמרא ווייסט וואס קדושה איז. אדער עטליסט אין א וועי ביאנד וואט פיפל אר סעאינג אווער העיר. ס'מיינט. יא, די אייבערשטער האט מער מצוות ווי אונז, איך ווייס נישט. איך ווייס נישט פרעג אים וואס ער מיינט, איך האב נישט קיין אהנונג. אזוי זאגט ער. קדושה מיינט מ'טאר נישט טון מלאכות, די אייבערשטער טוט נישט קיין שום מלאכות, איך ווייס נישט. יו טעל מי, פיגור איט אוט, איי האוו נאו איידיע. די אייבערשטער איז מער מופשט. קענסט זאגן תירוצים. נאכאמאל, אקארדינג טו היז פשט דעט קדושה דאזענט עקזיסט, איט דזשאסט מינס מובדל. דו קענסט נאר זאגן אז א זאך איז שכל'דיג נאר אויב די אנהייב דערפון איז שכל, די אנהייב דערפון איז נישט שכל קענסט נישט זאגן אז ס'איז האסט דא א שכל'דיגע הסבר ווייל קומסט דאך נישט פון דארט סאו וואס וואס וואטס די פוינט? אפשר איז יא דא א הסבר א שכל'דיגע באט אפשר איז יא דא. הייבסט זיך אבער נישט אן פון דארט, ווען הייבסט אן שכל. סאו לאמיר לאמיר פארציילן די היסטארי, די היסטארי איז אז אפאר הונדערט יאר צוריק איז געווען א באנטש מיט מענטשן וואס זיי האט עס געמאכט סענס דאס, לאמיר זאגן אזוי זאגן די היסטאריענס, איך קען מפקפק זיין אין דעם אבער אזוי זאגן זיי, די עולם. און איף יו גאו, נאט אנלי ביי אס, אגעין דיס איז א יוניווערסעל, ליטערלי יוניווערסעל טינג, די זאך פון קדושה, די עטליסט מער ווייניגער, עטליסט די ענטראפאלעדזשיסט וואס זענען עוסק אין דעם, די זאגן זיי, אפשר זענען זיי שקרנים און זיי האבן נישט קיין ברית מילה סאו מ'קען זיי נישט טראסטן, איך ווייס, אבער למעשה די זאגן זיי, און לכאורה איז שטימט עס. אנדערע ווערטער, ווען מ'לערנט חומש זעט מען נישט אז די חומש האט מחדש געווען אז ס'דא אזא זאך טומאה, יא די חומש זאגט וואס איז טומאה, נישט סתם, מ'האט אויב מ'האט געוואוסט וואס ס'מיינט. און נישט נאר חומש, מ'קען מער ווייניגער אין יעדע קולטור וואס מ'סטאדיט, פון הודו ביז כוש ביז כוש, און אפילו ווייטער ווי הודו ביז כוש, איז דא האבן מענטשן מער ווייניגער די דריי קעטעגאריס וואס הייסן אויף לשון קודש, קודש, חול, און טמא. אקעי? ס'דא זאכן וואס זענען הייליג, ס'דא זאכן סעיקרעד, כ'ווייס נישט ווי אזוי צו זאגן, זאכן וואס זענען פלעין, נארמאל, לעטס סעי, כ'ווייס וואס איז נישט מסכים אבער לאמיר זאגן, און ס'דא זאכן וואס זענען בעד. בעד איז נאט א קארעקט ווארד באט טמא, רייט? און דיס איז א קעטעגארי דעט עקזיסטס אין די מיינדס אוו אלל יומענס ביסיידס פאר וויערד פיפל, יא? וואס מיינט וויערד? וועסטערן עדוקעיטעד אינדאסטריעלייזד קענסט נישט די ראשי תיבות? אקעי. ס'איז א ראשי תיבות. איך געדענק שוין נישט. דער דעמאקראט וואטעווער, איך געדענק שוין נישט. ניין. סאו, איך פארגעס. וויערד איז די טייטש, דאס איז א סייקאלאדזשיקל טעארי. וויערד מיינט וועסטערן אינדאסטריעלייזד ריטש און דעמאקראטיק. אה, כ'ווייס יא. אקעי, וויטש איז בעיסיקלי אס, די רעפאבליקענס, נישט קיין חילוק, מיינט צו זאגן דעמאקראטיש, יא? מיינט נישט לאפוקי רעפאבליקענס. וואס? די מענטשן זענען וויערד, אין אדער ווארדס דעי העוו א לאט אוו טינגס, איטס נאט די אנלי טינג, א לאט אוו טינגס דעט עוועריוואן עלס אנדערסטענדס ענד דעי דאנט, און ס'דא פארקערט, זאכן וואס זיי פארשטייען און קיינער אנדערש פארשטייט נישט. איך קען זאגן צענדליגע משלים, למשל דאס אז דער קעניג שטארבט און זיין זון ווערט קעניג, אונז מאדנע מענטשן פארשטייען עס נישט, אפילו די גערער חסידים פארשטייען עס, אבער די וויערד מענטשן זיי פארשטייען, ס'גייט זיי נישט אריין אין קאפ, שייכות. דזשאסט א ווערי בעיסיק טינג אין עווערי סאסייעטי, איטס אמעיזינג ענד וויר סאו שור דעט וויר רייט, איטס אמעיזינג האו סטופיד האו האו אין די באבל ווי ליוו רייט, זייט 10,000 יאר, כ'ווייס נישט ווי סאך יאר חס ושלום, 6,000 יאר וואס איז דא, אבער ס'דא מער היסטארי רעקארדס פון מענטשן אין יעדע שטאט וואס מ'האט געטראפן, נישט ממש, האנטער געדערערס, כ'ווייס נישט, בערך 10,000 יאר, קען זיין, איין מינוט, באט פאר אלע מענטשן, נאו, באט די מענטשן האט די מלך געזאגט אזוי, די מענטשן האבן געזאגט אזוי, ס'מאכט סענס, די מלך'ס זון דארף ווערן די מלך, ס'איז פשוט אזוי, די אייבערשטער אזוי וויל די אייבערשטער בעיסיקלי, רייט? דעטס די טעארי דעט אלל יומענס, מיט אזא טעארי מיט אזא טעארי העוו, איך זאג דיר א משל, איך מיין נישט צו מה זיין, חוץ פון אפאר מאדנע מענטשן, איטס אמעיזינג און אונז זענען זיכער אז זיי זענען גערעכט. די אויפגעקלערטע מענטשן. וויערד מענטשן, ממש אויפגעקלערט. אקעי, וכהנה וכהנה נאך אסאך זאכן, ס'דא ממש סייקאלאדזשיקל סטאדיס, וואס האבן סופאוזעדלי, אגעין, דאנט טראסט עני סטאדיס, אבער. וואס זיי האבן געזאגט אז פארשידענע מ'לערנט סייקאלעדזשי בוקס טו מעיק סטאדיס און אויף די סטאדיס זענען מער אן קאלעדזש סטודענטס רייט? אויף וועם וועם שטודירט מען? יא ס'דאך מורא'דיג מורא'דיג די באבל פון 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 מענטשן איז דאך אמעיזינג רייט? א מענטש האט סייקאלעדזשי ער סטאדיט יומען נעיטשער רייט? ווי איז עס טאפ יומען נעיטשער? אוודאי, ווי מ'מאכט א סטאדי, רייט? מ'געט אויס קוועשענעירס צו צוואנציג סטודענטס, וואס האבן נישט צוטון מיט די טאג, מ'געט זיי א פיצא זענען זיי גרייט צו זאגן וואטעווער דעי וואנט, ענד דאס לערנט מיך יומען נעיטשער, כ'מיין, רחמנא לצלן, עפן א היסטערי בוק, פאר אביסל אויף אפריקע, איך בין מזלזל אין סייקאלאדזשי, אבער פאר פאר אויף אפריקע אביסל, הער אויס וואס די מענטשן דארט טוען. יו אר סאו פאני. איין מינוט, דאס איז דאס איז גראדע, יו לוק אפ די רעפליקעישאן קרייסיס, יו וויל סי דעט סייקאלעדזשי איז אויף צרות. אקעי, סייקאלעדזשי איז אויף צרות גדולות, ענד א ביג פארט פאר דיס ריזען. ווייל אונז זענען געבויט אויף דרייסיג מענטשן וואס האבן נישט צוטון מיטן טאג, און די וועלט ארבעט נישט אזוי. כ'זאג נישט, אפשר זענען אונז גערעכט, אפשר זענען אונז טאקע די עם הנבחר, די ערשטע מענטשן וואס האבן געכאפט וויאזוי צו זיין נארמאלע מענטשן. אלעס קען זיין. באט יו העוו טו טריי טו עט ליעסט וועגן דעם, און איך זאג דאס ווייל ווייל אונז לעבן אין די וועלט וואס איז סטאק אין די פראבלעם, דאס איז ממש די קלארע מערסטע כלליות'דיגע שלש סעודות תורות מען קען זאגן. אלע ווערטער, נישט נאר די ווארט קדושה, באט איטס דזשאסט א גוד עקזעמפל די ווארט קדושה, מעיבי איטס מרכז'דיגע עקזעמפל. אלע ווערטער וואס אונז לערנען אין ספרים הקדושים, קדושים, קיין איינער פון זיי מאכט נישט קיין סענס צו אונז ווייל אונז זענען מאדנע מענטשן. און זיי זענען שולדיג, אונז זענען שולדיג, וואטעווער, כ'מיין שולדיג, ס'איז עפעס א וועלט וואס קיין איין ווארט מאכט נישט קיין סענס. יעדער איינער ווייסט וואס מיינט אביסל הייליגער, אביסל ווייניגער הייליג, אביסל זייער הייליג. און אונז ווייסן נישט וואס ס'מיינט, אונז קענען אונז קענען זיין זייער פרום און נוצן די אלע ווערטער, און זיך מאכן כאילו אונז ווייסן, און אונז קענען זיין זייער פריי און זאגן ס'איז שטותים, באט באות אוו דיס טינגס אר שטותים. קאז יו דאנט איווען נאו וואט די גאי איז טאלקינג אבאוט. סאו ס'קען זיין אזוי ווי די קאצקער רבי האט געזאגט, ווען די רמב"ם האט געזאגט אלע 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 קדושה איז אוועק געלאפן. יא די אלע שדים זענען אנטלאפן ווען די רמב"ם האט געפסקנט נישטא קיין שדים. און ווען כ'ווייס וועלכע גוי דעיוויד יום האט געזאגט ס'נישטא קיין קדושה, האבן אלע קדושה אוועק געלאפן, ס'איז טאקע נישטא קיין קדושה. און שוין, וואס קען מען טון? נישטא שבת, מ'דארף נישט. אז ס'נישטא קיין קדושה, כ'מיין, ס'איז דאך פשוט, יא, קדושתם, יעדער איינער פארשטייט אז טעארעטיש, אפילו די הלכה איז מסכים מיט דאס, יא, אז טעארעטיש ווען מ'ווייסט קלאר אז ס'נישטא קיין שכינה אין די בית המקדש, דארף מען נישט היטן דארט, ס'איז דא א לימוד אז קדושתם אף מפני שאין שמים, לויט די שיטה אז אז קדושה לעתיד לבוא, איז יא דא עפעס א שטיקל שכינה דארט סאמהאו, רייט, א הסתרה, איך ווייס וואס, אבער אויב מ'וואלט געפרעגט מיט די שכינה זאגט ס'נישט דא, די פסוקים ברענגען דאך ראיות, אלכה אשובה, די גמרא איז דן אויף אזעלכע פסוקים, איז וואלט מען נישט געדארפט, קען גיין אין בית המקדש און מאכן דארט, יא. אפשר דארף מען האבן רעספעקט אז ס'איז אמאל געווען, קען מען קען אריינקלערן, אבער בעצם יא. און ס'קען זיין אז אונז לעבן, ס'קען זיין אז דאס איז געשען. נאובאדי העז פראוון יעט דעט איט דידנט העפען. אלע קדושה איז אוועקגעלאפן, נסתלקה שכינה, אזוי די מדרש רופט דאס, שכינה איז מער נישט אויף די וועלט, יא, ס'איז געגאנגען אין זיבעטע הימל ערגעץ. פארשטייט זיך די ליובאוויטשער רבי איז נישט מסכים, אבער וואס? יא. קאוז איטס נאט העיר, האו וואלד יו אנדערסטענד? יא, יו וואלד נעווער אנדערסטענד. אין הכי נמי, אין חבד פארשטייט מען, אבער אונז פארשטייען, אונז זענען נישט קיין חבדסקער. ווייל איך מיין ערנסט, ס'קען, איך בין נישט זיכער אויב מענטשן וואס זענען אינגאנצן פארמאכט אין זייער קאפ צו זיי מאכט עס יא סענס, כ'בין זייער מסופק, ווייל איך מיין אז די גאנצע לופט איז פארסמט. איך מיין ערנסט ווען איך זאג דאס. איך מיין איך רעד נאר בדרך בדרך ציורי. ס'איז נישט קלאר אז די מענטשן וואס וואוינען אין קרית טאהש פארשטייען יא וואס זיי זאגן ווען זיי מיינען ווען זיי זאגן די ווארט הייליג. אין אביסל אין א געוויסע סענס יא, אין א געוויסע סענס עפעס עפעס א זכר איז דא מער. נישט הונדערט יאר צוריק. דריי 400 יאר צוריק. יא, איי דאנט נאו, פיפל נאובאדי עסקד דיס קוועשאן איווען. סאם פיפל, די רמב"ם האט יא, די רמב"ם האט פארשטאנען אבער אבער נארמאלע מענטשן האבן פארשטאנען. איך הער, איך הער, אונז זענען די ערשטע קלוגע מענטשן אויף די וועלט, איך בין מסכים מיט דיר. מאסט פיפל זענען געווען אין די פעלד, זיי האבן נישט געהאט קיין צייט צו טראכטן. קום הער, אלע מענטשן, יעקב אבינו איז געגאנגען אין א שטאט, ער האט פארשטאנען אז ס'מאכט סענס דאס צו טון, אקעי, ער האט געטראכט, ער האט געהאט עפעס א חלום, נישט קיין חילוק יא חלום נישט חלום, יעצט דארף ער טון עפעס פאר גאט, סאו וואס טוט ער? ס'האט געמאכט סענס צו אים, אקעי, איך רעד נישט צו מ'מעג צו מ'מעג נישט, איט מעיד סענס, דיס איז סאמטינג דזשאסט לייק טו יו ווען יו אר האנגרי, יו גאו טו די פרידזש, יו אר טורסטי יו דרינק ארענדזש דזשוס, ס'מאכט סענס, ס'איז א נארמאלע זאך, יא, צו ס'איז געזונט צו ס'איז נישט געזונט איז נאך א שמועס, אבער ס'מאכט סענס, יא? איז און יעקב אבינו האט געמאכט סענס, אז וואס וואס טוט מען פאר גאט? סאו מען טוט אזוי, מען נעמט א גלעז א באטל אויל, מען גיסט עס אויף א שטיין, מען זאגט זה המקום קדוש יהיה, ויצק שמן על ראשו ויצב מצבה, עס האט געמאכט סענס, עמעיזינג. ער איז געגאנגען שלאפן רואיג יענע נאכט, יא די צווייטע נאכט. איך האב נישט געהערט זייט יעמאלטס, זייט מען האט מבטל געווען די יצר עבודה זרה, די גמרא איז טאלקינג אבאוט דיס אין סאם סענס אבאוט יצר עבודה זרה, איט סטאפט מעקינג סענס. נישט א, וואס מיינט דאס בכלל? פארשטייט זיך מ'קען ברענגען היינטיגע דוגמאות אויך, איך פארשטיי נישט וואס ס'מיינט אז מ'נעמט שיריים פון איינעמ'ס טעלער, ס'דא מענטשן וואס פארשטייען יא. אפשר, איך ווייס נישט. נאכאמאל, איי דאנט נאו. איך בין מסכים אז אפשר נישט. איך בין מסכים. באט נישט וועגן דעם, באט איינער איז שולדיג אין דעם. עט סאם פוינט, דאס איז די טעארי דעט איים פראפאוזינג, און איך, ס'דא גרויסע רגליים לדבר, ווייל מען, יעדער איינער נוצט די ווארט, די חומש נוצט עס, נישט, מ'קען אוודאי, מ'קען נעצט, איך וויל זאגן, צולייגן צו דעם נאך שארפער. קומען מענטשן, נאך אויבערחכמים, ממש אזוי, שטעל דיך פאר די קאלער בלו ווערט נעלם פון די וועלט, אקעי? נעלם געווארן, איך האב נישט ליב די ווארט, קאלער בלו איז נאט א גוד עקזעמפל, די האט, ניין האט, תכלת איז א קיינד אוו, האט, די מושג קטנות, ס'דא א מענטש ער האט נישט, נישט אפילו פון די וועלט, ס'דא א מענטש, ביי די וועי ס'דא דוגמאות אזעלכע, וואס ער האט נישט קיין סענס, ס'דא אזא סענס וואס מאכט א מענטש זאל פילן היץ, רייט? נישט אין אלע אברים פון די מענטש איז דא, ס'איז א סענס אוו טאטש, סאם קיינד אוו פארט דעט טיטשעס יו דיס, א מענטש איז געבארן אן דעם, ער לייגט ארויף די הענט אויפן קאלעך אויוון, אויפן סטאוו און ער ווערט פארברענט ווייל דאס איז א פיזישע זאך, אבער ער ווייסט נישט וואס מיינט הייס. יעצט דער מענטש, ער הערט מענטשן רעדן, ס'איז הייס די קאווע, ס'איז הייס אינדרויסן, ענד איט עקטשעלי ווארקס, איטס עמעזינג דערס סאטש עקזעמפלס טו שאו ריעל לייף עקזעמפלס, איט ווארקס, פארוואס? ווייל כמעט יעדע מאל, קיינמאל רעדט מען נישט פון היץ באופן מופשט, רייט? קען זיין ס'נישטא אזא זאך, ס'פרעגן א סייענטיסט נישטא אזא זאך, אבער אלע מענטשן ווייסן וואס ס'מיינט, א הייס מיינט איט פילס האט, יו נאו וואט די פילינג מינס. ס'דא איינער וואס האט נישט די פילינג, אבער ווען א מענטש זאגט הייס אינדרויסן, פארשטייט ער אז זיי מיינען צו זאגן אז ס'גייט ארויסקומען עפעס מאדנע וואסער פון זייער פון זייער פארהעד. ווייל ווען ס'הייס דאס געשעהט. סאו מסתמא דאס איז א משל. נאו, איף דעי סעי דעט א קאפי איז נאט סאו האט עז א טי, איט מינס טו סעי דעט איט דאזענט, דערס נאט סאו מאטש, יא, האב נישט ווען זיי גאנא אנדערסטענד, קאוז ווען איטס האט, עס קומט ארויס פארע, און עס קומט ארויס פארע, און עס קומט ארויס ווייניגער פארע. ס'איז פשוט, אלע זאכן שטימען. ס'איז נישטא קיינמאל היץ באופן טהור, דערס נאו סאטש א טינג. איך, איין מינוט, איך זאג, איך זאג דיך די פאקט איז אז עווערי בעיס, האט איז נאט א מאטעריאל טינג עקטשעלי, איטס א פילינג, איטס קאלד קוואליא רייט? ווי דאנט נאו, ווי דאנט, נאובאדי נאוס וואט איט איז, די סייענטיסט ווייסן נאכאלץ נישט וואס ס'מיינט. אבער די פילינג פון הייס, איך גיי נישט אריין אין דעם, קאנשעסנעס רייט, בעיסיקלי. די קאנשעסנעס אוו היט, אבער, אבער על כל פנים, האט, עוועריוואן נאוס וואט איט מינס, ווי אלל נאו, מ'קען זיין א רעדאקשעניסט, א עלימינעיט, עלימינעטיוו מאטעריאליסט סעי דעט איט דאזענט עקטשעלי עקזיסט, באט. איווען דאוס פיפל נאו וואט וויר טאלקינג אבאוט, און דיס גאי הי דאזענט נאו וואט יור טאלקינג אבאוט, און עם כל זה עווריטינג מעיקס סענס, ער פאלט נישט אריין אין קיין קשיא, איינער דארף אים זאגן, דו ווייסט אז ווען מיר זאגן הייס, אונז מיינען נישט נאר דאס, און ער קוקט און ער זאגט, אה אה דו ביסט א חסידישע איד, דו זאגסט זאכן וואס מיינען נישט גארנישט. מעשה שהיה. ס'דא א, כ'וועל זאגן א דוגמא וואס איך ווייס, וואס איך פונקט ווייס, ס'דא א מענטשן, אפשר ענק, איך ווייס נישט, כ'מיין ס'דא מענטשן וואס זיי קענען נישט אימעזשינען גארנישט אין זייער קאפ פיקטשערס, ס'הייסט פענטעזימיע אר סאמטינג לייק דעט. אקעי, נארמאלע מענטשן, זאגסט אים שטעל זיך פאר א רויטע באלי, זעט ער זעט ער כאילו אין זיין קאפ א רויטע באלי. ער זעט עס. וואס מיינט ער זעט עס? ער חלומ'ט עס, יא, האט חלומות, דמיונ'ט, וואטעווער יו קאל איט. ס'דא מענטשן וואס זענען נישט געבוירן מיט די חוש. ער קען טראכטן פון א רויטע באלי, ער פארשטייט וואס מיינט א רויטע באלי, ער ווייסט ווי עס ארבעט, ער קען טראכטן פון דעם, באט ער קען עס נישט זען. ער קען זען אין זיינע אויגן, ער קען נישט זען אין זיין קאפ. פארשטייט? אזוי איז אזוי דא מענטשן וואס זאגן דאס עטליעסט, אקעי? איך גיי נישט אריין אין, זייער שווער צו בודק זיין אזא זאך צו עס איז אמת, אבער עס איז דא אזא קאנדישן, א מעדיקל קאנדישן, אקעי? נאו דיס פיפל, זיי זאגן אז ביז איינער האט זיי געפרעגט די שאלה, ווען יו סעי אימעדזשין א רעד באל, דו יו העוו א פיקטשער אוו רעד באל אין יור העד, הי סעיז וואט? און ער לעבט, די מענטשן, אלע מענטשן ארום אים, רוב פון זיי, טוען דאס, און זיי זאגן, שטעל זיך פאר, און ער האט געטראכט אז דאס איז אזוי ווי מען רעדט, ס'איז א משל בעיסיקלי. עס ארבעט מיט ווערטער נישט מיט פיקטשערס, א חילוק, ס'ארבעט, נישט משוגע, פונקט. ניין, ער האט מחשבות זרות, דעי לוק דיפרענט. ער האט מחשבות זרות, אזוי ביי די וועי ס'דא פוסקים וואס רעדן אזוי, רייט? זיינע מחשבות זרות זענען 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 נישט הרהור עבירה נאר הרהור לעשות עבירה, רייט? פארשטייסט די חילוק, יא? ער טראכט אז ער גייט, ער גייט עס, ער טראכט פון די איידיע, ער טראכט נישט פון די פיקטשער. נישט קיין ראיות אסורות בדמיון אבער ער האט מחשבות זרות, יא. מחשבות רעות. יא עקזעקטלי, ער האט אפילו די תאווה, נישט קיין, די מענטשן אלעס ארבעט, עווריטינג ווארקס, דעי אר נארמאל פיפל, איווען מעיבי איווען סמארט פיפל, נישט מעיבי, מסתם, זיכער דא סמארט פיפל, און דזשאסט דעי, איך זאג נאר א משל, הי דאזענט העוו, אין הכי נמי, וואט איים טרייאינג טו סעי איז, די מענטש, ער לעבט זיך א גוטן טאג, און היז לענגווידזש ווארקס, הי אנדערסטענדס עווריטינג יו טעל אים, אנטיל יו טעל אים דעט יו נאו דעט יו אר מיסינג סאמטינג בעיסיק אין יור, אין יור מענטל לייף, וואס רוב מענטשן האבן און דו האסט עס נישט. כאפט האט ער אלעס געשטימט, און איך מיין אז די זעלבע זאך געשעט מיט זאכן אזוי ווי קדושה, ס'ארבעט זייער גוט, ס'מיינט מופרש, און מ'קען אפילו ברענגען א ראיה פון העק פון עשה לו לעלמא כהקדש, און פון המבדיל בין קודש לחול, און אלעס שטימט, באט אוו קאורס, אוו קאורס איטס טרו, וויבאלד שבת איז מער הייליג, דאס אלעמאל קומט מיט א פועל יוצא, נישטא אזא זאך קדושה אויף די וועלט באופן מופשט, באופן טהור, מעיבי דער איז באט איי דאנט נאו, אפשר שיר השירים קודש קדשים, כ'ווייס נישט דא אזעלכע תורות, אבער באופן כללי אלעס הייליגע זאכן האבן קומט א פועל יוצא, מ'פירט זיך אין א געוויסע וועג לגבי זיי, רייט? מען איז מכבד מער, מען טוט ווייניגער מלאכה, מען איז מפריש אביסל, און אזוי ווייטער. באט דאס איז נישט וואס מיינט קדושה. דאס איז די פועל יוצא פון קדושה, דאס איז די אטריביוטס פון קדושה. אבער קדושה אליינס איז נישט נישט דאס. און וויבאלד אונז זענען בלינד נעבעך, אונז זענען נישט געבוירן מיט די חוש, זענען מאדנע מענטשן. אונז זאגן נאך אזעלכע תורות, און די חכמים שבינינו, נישט די, איך מיין נישט די, אבער די חכמים שבינינו זענען נאך משוכנע אז ס'ארבעט, ס'שטימט אלעס, עס איז נישטא אזא זאך. אלף בית פון דעם איז ווי ווייניג מ'איז נהנה פון עולם הזה איז די מער קדוש. אבער וואס מיינט קדוש? אבער עס דארף גיין פריער. עס דארף זיין פריער. עס דארף שוין זיין פריש. דארף אלזא וואס וואס נאכדעם וואס מ'איז ווייניגער נהנה וואס געשעהט דעמאלטס? אקעי. איטס א פילינג. באט אגעין דעטס א סימן וועגן דעם אזוי טענה איך על כל פנים. וואס איז די ראיה צו דאס? די ראיה איז אז אונז מ'קען טרעפן מקרים מ'זעהט ס'זעהט אויס פשוט אזוי ווי ער זאגט. איף יו גאו טו נייעגרע פאלס ענד יו העוו אוו רייט? קען יו עקספלעין טו סאמאן וואט דעט אוו איז? יו קען נעווער עקספלעין איט. דעפענעטלי קאוד. ביקאוז דער איז אן עקספיריענס. איין מינוט איך האב שוין גערעדט וועגן דעם, איך האב שוין גערעדט וועגן די תירוץ. איך האב שוין גערעדט וועגן די תירוץ. דאס איז נאך א זאך וואס מענטשן, יענער מענטש וואס ווייסט נישט וואס האט. איז נאך איינע פון זיינע סטרעטעדזשיס, רייט? איין, ס'דא צוויי סארט תירוצים, ס'דא מיסטיקס און רעשאנעליסט, אקעי? ביי די מענטשן וואס זיי קענען נישט, ווייסן נישט וואס מיינט האט, ס'דא מיסטיקס און רעשאנעליסט, אקעי? די רעשאנעליסט זאגן, ער ווייסט יא. האט מיינט זאכן וואס רעגן אויס פארע, הייסע וואסער און הייסע, וואס די משותף צווישן די אלע זאכן איז נישט קלאר, אבער זעט אויס אז אזוי האט די שפראך זיך אנטוויקלט, אז הייס אינדרויסן מיינט אז ס'קומט ארויס וואסער פון דא, ס'שטימט, דא קומט ארויס וואסער, דארט קומט ארויס וואסער, ס'האט עפעס א שייכות מיט וואסער, מיט קליינע שטיקלעך וואסער וואס קומען ארויס, און דאס מיינט הייס, א הייסע טאפ קומט ארויס באבלס, אלעס זייער ענליכע זאכן, יא. ביי די וועי, דער ווער פילאסעפערס דעט העד דיס קיינד אוו מיסטעיקס, כ'מיין נישט, איף יו טינק אבאוט איט יו סי איט, אקעי, און דאס מיינט הייס, דאס איז די רעשאנעליסט שיטה, אקעי, די רעשאנעליסטן זאגן דאס, די מיסטיקס זאגן, אה, ס'איז נישט גענוג, מ'זעט איינער רעדט וועגן הייס, האט נישט קיין סענס, ס'מיינט נאר דאס, ס'דא עפעס א זאך וואס הייסט הייס, אונז פארשטייען עס נישט, מ'דארף גלייבן אין דעם. אונז, אונז, מ'דארף, מ'קען עס נישט, און איין מינוט, נאך איין, דא די מיסטיקס, אונז ווייסן נישט וואס ס'מיינט, אפשר אמאל, אמאל, אמאל שטילערהייט ביינאכט, הער אויס, הער אויס, הער אויס, אמאל שטילערהייט ביינאכט, ס'איז דא א דריטע שיטה אויך, די צווייטע שיטה איז דאס, אמאל שטילערהייט ביינאכט איז, איז. חלומ'ט מען אז מ'האט געטראכט הייס, און מ'דארף פאסטן אסאך, אפשר כולי האי ואולי, און דו ווייסט אז, כ'געדענק אז די זיידע אין די פלאץ ווען ער איז געגאנגען אין א אין די חמי טבריה, דארט איז געווען הייס, אפשר מיר פארן דארט און מ'וועט זוכה זיין פאר א מינוט צו פילן די הייסקייט, און אז וכהנה וכהנה, און זיי אלע זיי גלייבן, דאס איז די מיסטיקס, נאכדעם איז דא די אמונה פשוטה מענטשן וואס זיי שרייען. הייס הייס הייס! נישטא אזא זאך, דו אפיקורס גיי ארויס פון דא. אקעי דאס איז א דריטע שיטה. און אלל דיס שיטות אר ליטערלי די שיטות דעט עקזיסט אבאוט קדושה ענד אבאוט עווריטינג עלס. עד כאן המשל. נאך א נאך א. קען זיין אז נישט, כ'ווייס נישט, אבער זאג מיר די צוויי זאכן. לאמיר הערן צוויי זאכן וואס ער מיינט. כ'בין מסכים. נאכאמאל. כ'בין מסכים, מסתמא, מסתמא איז דא אסאך פלעיווארס, מסתמא איז דא אסאך פלעיווארס פון קדושה. מסתמא. דא אסאך פלעיווארס פון הייס אויכעט. יא יא, אפשר האבן זיי אלע געדמיונ'ט, יעדער האט געמיינט עפעס אנדערש, און סתם האט צונויף גערעדט. איך ווייס, ס'קען זיין, ס'קען זיין, כ'האב נישט קיין פרוף. ס'קען זיין, איין מינוט, איין מינוט, דו זאגסט זיין תורה, דו מיסטיפייסט, איך ווייס נישט, איך ווייס יא, איך קען רעדן פון אזא או, פון אזא או, מ'קען רעדן וועגן דעם, איף יור נאט א גוד ענאף, האסט נישט קיין גוטע ענאף ארטיקולעישן, ביסט נישט קיין גוטע ארטיסט, ס'דא מענטשן וואס קענען יא, מ'קען אלעס פון אלעס רעדן. מ'קען קאמיוניקעיט, פיפל מענעדזש טו קאמיוניקעיט אבאוט. וואס איז א הרגש? גייט זיך עס ענדיגן, יא? ס'גייט זיך ענדיגן ביי די הרגש. וואס דו דארפסט וויסן ווייל דו נאכאמאל, איך בין איך האב דיר געזאגט פריער, איך האב שוין געענטפערט די שאלה, איך קען נישט נאכאמאל זאגן. איך זע נישט אז דאס איז א פראבלעם, איך זע נישט דאס איז א פראבלעם. איין מינוט, ביי די וועי, ביי די וועי, דיס אלל געטס טו דעט קוועשאן, באט איך האלט האלט נאכנישט דארט. ס'איז נישט אזוי, ס'איז נישט אזוי. איין מינוט, די קוועשאן פון וואט איז קאנשעסנעס איז א מאדערן קוועשאן, איט וואס מעיד אפ ביי ביי מאדערן ביי דעקארט מאר אר לעס. איין מינוט, ניין, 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 דאס איז א מאדערנע פשט, איך זאג דיך אונז זענען אזוי צומישט. נישט אמת, ניין. ער האט נישט דאס געפרעגט און נישט דאס געמיינט, און אויב יא איז ער שוין געווען דעמאלטס, איך מיין נישט אז עס איז דארט, על כל פנים אין די וועסט וואס מעיד אפ ביי דעקארט, אבער על כל פנים, איך האף דאס איז שוין, איך פאר צו שנעל, אקעי. נאך לענייננו, איך לייג דיך נאר אראפ א מעשה וואס איז סאמהאט קאנווינסינג, און די מעשה איז דעט פאר סאם מענטשן האט מען גערעדט פון זאכן וואס האט געמאכט סענס, און נאכדעם אונז ווייסן נישט קיין מושג פון וואס דער מענטש רעדט, און ס'דא דריי זאכן וואס מען קען טון, מען קען זאגן דינייען, עס עקזיסט נישט. און אלעס שטימט, אלעס גייט שטימען, איך זאג דיך אז אלעס גייט שטימען, ווייל ס'מוז דאך אזוי זיין, ווייל גארנישט רעדט מען פון ב, גארנישט עקזיסט אויף די וועלט אן א לבוש. צווייטע זאך איז מ'קען עס מיסטיפייען, מ'קען זאגן אזוי ווי ר' מאטל זילבער זאגט אויף כמעט יעדע זאך, שכל אלוקי, ס'איז העכער, מ'קען עס נישט, מ'דארף דארף עפעס א פילינג, איך ווייס נישט, איך ווייס נישט וואס ער מיינט ווען ער זאגט די אלע ווערטער. עווערי סינגל תורה אוו היז ענדס אפ דעיר, ענד דאס איז די צווייטע זאך וואס מ'קען זאגן. איין מינוט, איין מינוט, נישט יעדע תורה, אבער יעדע עכטע זאך, יעדע עכטע שאלה ענדעט דארט. דריטע זאך, אקעי, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, מיסטיפיקעישן. דריטע זאך וואס מען קען זאגן איז שרייען אמונה פשוטה. שרייען אז מען דארף זאגן, מען דארף. איך ווייס נישט, רבונו של עולם, אלע עקספיריענס קען מען רעדן נאך, דו ווייסט מענטשן שרייבן פאעמס בזמן הזה, וועגן אלעס. ליטערלי פיפל דעט רייט פאעטרי, וואט דעיר טרייענג טו דו איז טו גיוו יו סאם עקספיריענס. און קיינער שרייבט נישט פאעמס וועגן קדושה, איך האב נישט געזען. כ'האב נישט קיינמאל געהערט. ניין. אפשר איז יא דא, לאמיר זיי ליינען. איין מינוט, אפשר יא, אפשר יא, לאמיר עס לערנען. דער אריז"ל האט געשריבן פאר פרייטאג צונאכטס און שבת אינדערפרי א פאעם פאר דעטס קבלה, דעטס נאט, דעטס, מעיבי, מעיבי, איך בין מסכים, ביי די וועי איי אגרי דעט די מקובלים העוו א טעארי, העוו א טעארי דעט קוד ווארק, מאסט פיפל דאנט בעליוו אין קבלה, איווען די, איווען די פיפל דעט טינק, לערן קבלה. וויאזוי קען מען בכלל מיסטיפייען? גיי נישט אריין אויף ניגער אויף וויאזוי קען מען, לאמיר פרעגן, וויאזוי קען מען בכלל מיסטיפייען? דאס איז מיסטיפיקעישן, דאס איז למעלה מן הדעת. דאס ניצט, ניצט, נאכאמאל, מ'קען נישט סתם אזוי אאוט אוו די בלו זאגן אה, מ'פארשטייט נישט. ס'ארבעט גאנץ גוט, ס'ארבעט גאנץ גוט. ווייסט פארוואס? ווייסט פארוואס ס'ארבעט? ווייל ס'איז דא אזא מושג פון קדושה. ווייל ס'איז אמאל געווען, ס'פלעגט זיין, ס'פלעגט זיין און מ'געדענקט די ווארט, מ'געדענקט נישט וואס ס'מיינט. וואס הייסט? איך קען דיך ווייזן, דו ווייסט אז ס'איז דא, איין מינוט, האסט געהערט אמאל פון א איד ר' מענדל שניאורסאן? צדיק, דו האסט אמאל געהערט, ס'מיינט נישט אז ס'איז דא אזא זאך. איך בין מסכים, ס'איז אמאל געווען, ס'פלעגט זיין, און ס'איז אוועקגעגאנגען. ווען איז עס אוועקגעגאנגען? ניינטין און סעווענטין סיקסטי טו. צען יאר פאר בעל שם טוב איז געבוירן געווארן. וואס ווילסטו פון מיר? יו סעינג א סטעיטמענט, ס'איז אוועקגעגאנגען. פארוואס איז אוועקגעגאנגען? ווי איז אוועקגעגאנגען? אה, איך בין מסכים, איך בין מסכים, מ'קען, ביז יעצט פרעגסטו א גוטע קשיא, מ'קען, דארף דאס לערנען, דאס קען מען לערנען, ס'דא מענטשן וואס האבן געשריבן גאנצעטע בוקס דאס מסביר זיין, איך בין נישט, נישט דא מחדש. אסאך פילאזאפן האבן געשריבן בוקס אויף דעם. איין מינוט, אבער איך זאג דיך. ווען די מענטש וואלט נישט געהאט מושג קדושה וואלט נישט געקענט מיסטיפייען. איין מינוט, ווייסט, דו ווילסט איך זאל ברענגען די גמרות פון מענטשן וואס מענעדזשן דאס צו טון? אלעס נוצט קדושה. איך קען דיר געבן. אלעס נוצט קדושה. אלעס נוצט קדושה. נאכאמאל, באט ס'איז שקר, נאכאמאל, די רגע וואס ס'איז געווארן שקר. שקר איז ווייל דו נעמסט עס אוט אוו קאנטעקסט. דו נוצט קדושה פאר. האו דו יו נאו? האו דו יו נאו? האו דו יו איווען נאו? דו יו איווען האוו לענגוויזש טו שאו דעט דעט גיי'ס קדושה? דו ווייסט אז ס'איז געווען א איד ר' מענדל שניאורסאן, ער פלעגט האט א מנהג צו דאווענען אין א געוויסע שול, ס'הייסט סעווען סעווענטי איסטערן פארקוועי, יעדן טאג פלעגט ער קומען, יעדן טאג צו שבת כ'ווייס נישט ווען, פלעגט ער קומען און גיין אין א געוויסע וועג, און ער פלעגט קומען, אקעי? ס'איז געווען ריעל, אקעי? נאכדעם האט ער געסטאפט צו קומען איין טאג, כ'ווייס נישט פארוואס. ער קומט מער נישט. און מען זעט אים נאך אלץ גיין. שטייט זיך א שיעור יעדע אינדערפרי, און דער רבי קומט. מען דארף גלייבן אז ער קומט. דאס איז די סעים מעשה. ער קומט יא ער קומט נישט. איך פארשטיי, עס איז אמאל געווען, פאר דעם שטייט מען נאך דארט, מען שטייט אין די זעלבע פלאץ ווי עס פלעגט זיין, און ס'קומט נישט. און זיי זאגן אז זיי זאגן אז איך בין אפיקורס. די אפיקורס זאגט אז ס'קומט נישט. יא, און דאס זאגן די ליובאוויטשער. און תפילין פארשטייסטו יא? תירוץ איז איך פארשטיי נישט, ס'קומט טאקע אויך נישט. כ'ווייס נישט וואס צו זאגן. סעים וועי. ניין, דאס איז די טיפשים זאגן דאס, ער מיינט העכערס, כ'בין זיכער. דעטס די סטופיד פיפל סעי דעט, איך האב גערעדט מיט זיי, זיי זאגן נישט. זיי מיינען נישט אז ס'מיינט כפשוטו. ניין. און פארוואס דארף מען לייגן תפילין אויב ס'איז רוחניות? זעלבע קשיא. דאס פארשטייסטו יא? איינער פון די רעבעס האבן געזאגט אז מ'זאל אויסלעשן די קעמערעס אין זיין בעדרום, ווייל ביינאכט קומען אריין כל מיני נשמות ער וויל נישט אז מ'זאל זיי זען. האט איינער געפרעגט, איך פארשטיי נישט, ווען זיי קומען אריין פון די פראנט דאר דאמאלס און די קעמערעס כאפן זיי נישט? איז דאך ליצנות געמאכט פון די גאנצע זאך. איך בין נישט מסכים אז איך בין נישט מסכים, ביי די וועי איך בין נישט מסכים, איך מיין אז דאס די סברה וואס דו זאגסט איז געבויט אויף א שכחת א שכחת הזאך, ס'קען זיין איף ווי וואלד האוו בעליווד אין דיס, אין אדער ווארדס איף דיס וואלד האוו בין ריעל טו אס, איט וואלד האוו מעיד סענס, איך ווייס נישט פונקט אזוי ווי דער רבי דאס הייסט, איך ווייס וועם דו מיינסט, איך ווייס נישט פונקטליך אויב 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 ביי אים האט עס געארבעט אזוי אדער נישט, אבער ס'וואלט געמאכט סענס אז ביי די בלעק ענד ווייט קעמערעס קען מען זיי נישט זעהן און ביי די קאלער קעמערעס יא. ס'וואלט געמאכט סענס, איך ווייס נישט. דעי קאם פראם די טשימעני, דו ווייסט נישט די קוים מקרב מיליאנען, איך ווייס נישט פון ווי ער קומט. נאכאמאל, טו יו איט מעיקס נאו סענס, קאוז טו יו דיס איז אלל נאנסענס, ענד וואן אוו די תירוצים, דאס איז נאך איינע פון די תירוצים, נאך איינע פון די וועגן וואס מ'האט געזאגט אז דאס איז בעיסיקלי די רמב"ם'ס וועג, איך זאג נישט, און די חסידים א לאט אוו טיימס גאו דיס וועי, אז אלעס איז רוחניות, און רוחניות קיינער ווייסט אויך נישט וואס ס'מיינט, אבער עס איז מופשט, אין אדער ווארדס איטס איידיעס, ענד דערפאר אלל אוו דיס איז נאנסענס, באט דען אזוי ווי איך האב גערעדט לעצטע מאל, דאס איז נישט וואס די תורה זאגט, אין אנדערע ווערטער איך זאג נישט דאס ווייל מען דארף גלייבן, איך זאג דאס ווייל דאס איז נישט וואס מענטשן האבן געמאכט סענס צו, רייט? די תורה זאגט יא ס'איז דא הייליגע פלעצער, יעקב אבינו, דוד המלך, אקעי, מעשה שהיה, איך פרעג דיך א שאלה, אקעי, דוד המלך האט געהאט א טרינק וואסער פון בור בית לחם, אקעי, און ער האט מחליט געווען אז ס'איז נישט נישט מאראליש פאר אים עס צו טרינקען, מענטשן האבן זיך מוסר נפש געווען, דער רבי האט געהייסן, שיינע מעשה געווען, יא, דער רבי האט געהייסן די עולם זאלן ברענגען וואסער פון עפעס א געוויסע ברונעם, דאס האט ער ליב געהאט, דארט געווען העכערע זאכן, ס'איז געווען א שאלה פון מקדש במלוה, אבער על כל פנים, אויך כפשוטו, און און ס'איז געווען א מצב מלחמה, און דער גבאי שוואנץ איז געגאנגען, אקעי, און ער קומט צוריק, זאגט אים רבי דו משוגענער, איך האב דאס געמיינט, יא, ס'וואלט געווען א שיינע זאך, כ'האב נישט געמיינט זאלסט עס טאקע טון, איך גיי נישט טרינקען די וואסער, נו וואס טוט מען? ער האט עס געגעבן פארן אייבערשטן, אזוי שטייט, נישט אויסגעגאסן אין גארביטש, ויסך אותם לפני ה', געמאכט ניסוך המים, יא? איך האב נישט געהערט אין די לעצטע 3000 יאר זייט דעמאלטס איין נאך איינער זאל טון דאס, מען האט געטון אין בית המקדש ניסוך המים יעדע סוכות, דעמאלטס האט מען אויך נישט געוואוסט וואס מען האט געטון, אבער אבער לאמיר זייט דעמאלטס איז קיינמאל נישט איינגעפאלן נאכאמאל ניסוך המים טאר מען אפשר, איך ווייס דוד המלך ס'איז נישט קיין במה, איך ווייס נישט וועלכע, ס'איז נישט קיין איסור צו מקריב זיין מים בחוץ, איך ווייס נישט אויב ס'איז דא אזא איסור. אפשר יא, דארף מען איינזען הלכה, אבער קיינמאל נישט געהערט איינער זאל בכלל איינגעפאלן אזא זאך, אגעין, נאט טאלקינג צו ס'איז מותר אדער אסור, כ'האב נישט געהערט קיינמאל אז ס'איז געשען, נישט נישט כ'האב אויך נישט געהערט קיינמאל א רבי אז שוואנץ האט זיך מתקן געווען פאר אים און ער האט נישט אנגענומען, דאס האב איך אויך נישט געהערט, אבער כ'האב זיכער נישט געהערט אז איינער זאל גיסן וואסער אויף די פלאר און זאגן איך געב עס פאר'ן אייבערשטן, האסט געהערט אמאל אזא זאך? אבוויעסלי הי וואס אין סערטען הי וואס אין א סערטען פלעיס. אבוויעסלי איט מעיד סענס טו הים, ענד איט דידנט. סענס טו הים. נאכאמאל, דו האסט, סאו וואט דיד יו דו, יו פוט איט אין היז נפש, איטס אין היז אימעדזשינעישאן, נאו איט וואס ריעל, איט וואס ריעל, איט דאזענט סעי ענד הי אימעדזשינד דעט הי פוט איט לפני השם. אין הכי נמי, יענער איד איז געווען א, יענער איד איז געווען פאר ביטול יצר עבודה זרה. נו, ס'איז נישט קיין קרבן שלמים, איך פארשטיי. אבער. חטאת זה כאן. איך זאג נישט, איך ווייס שוין מ'קען ווערן צוריק. איך ווייס שוין מ'דארף ווערן, ס'קען זיין מ'דארף ווערן א פאסטוך, ס'קען זיין אסאך זאכן. ס'קען זיין אן א שיעור זאכן. איך האב סך הכל, איך האב געוואלט זאגן א תירוץ אויך. איך האב סך הכל מסביר געווען, ס'איז שוין עלעווען טערטי, איך דארף אהיים גיין עלעווען טערטי. איך האב בסך הכל מסביר געווען אז דא איז דא א עכטע פראבלעם און איך גלייב נישט אז די רמב ם אליינס איז אין די פראבלעם, איך וויל מודה זיין על האמת, די הייליגע רמב ם און אפשר אפילו די גמרא אויך, די גמרא רעדט פון ביטול יצר עבודה זרה, זיי פארשטייען נישט בכלל, דו דארפסט פארשטיין די גמרא אין יומא רעדט וועגן דעם און איטס טאלקינג סאמטינג אבאוט סאמטינג לייק דיס, יא? עפעס האט זיך געטשעינדזשט, מען דארף רעדן וואס די מהלך איז, אבער אין די, אפשר די גמרא אבער זיכער די רמב ם, און מענטשן אזוי ווי אים, האבן זייער קלאר נישט געוואוסט וואס מיינט קדושה. ס'איז געווען מקובלים וואס האבן געטראכט אז זיי גייען יא וויסן, גייען רי-אינווענטן, מסביר זיין די מהלך, און אפשר דאס איז א וועג, מ'דארף טרעפן צו ס'איז דא וועגן צו רי-רעזערעקטן, צו מאכן תחיית המתים, פון דעם וואס זאגן אויב ס'איז בכלל א גוטע זאך, אויב ס'איז נישט א גוטע זאך, אויב מ'קען עס טון צו מ'זאל עס טון. גראדע קען איך, אונז האבן געהערט אויף שיעור הצעות אז מ'קען מפתח זיין, מ'דארף זיי מפתח זיין. אפשר איינע פון די, אפשר איינע פון זיי זענען די ריעל, אפשר וואן אוו דיז אר ריעל, איך ווייס נישט. קודם זאל מען מכיר זיין אין די צרה, אקעי? די צרה איז אז אונז האבן נישט קיין מושג וואס דאס מיינט. ווי קען סי איט. דאס איז דזשאסט אן עקסקיוז די ווארד עקספיריענס, איט דזשאסט מינס יו דאנט נאו וואט איט מינס. איך עקספיריענס גוטע, איך עקספיריענס פאלאפל און איך ווייס וואס מיינט פאלאפל, און קדושה ווייס איך נישט. אפשר, אפשר, אפשר. באט וואט דאז איט מין, האו דו יו נאו דעט איטס, האו דו דעי נאו, האו דו דעי נאו דעט איטס קדושה און נאט די שטן? וועיט, איים גאנא גיוו יו א ווערי אימפארטענט, ווערי אימפארטענט פוינט, ביקאוז עווערי סאסייעטי דעט העז א קאנצעפט אוו קדושה אלסא העז א שטן, אין אדער ווארדס טומאה, וואטעווער. שטן איז נאר א קריסטשען, איך מיין ס'איז א אידישע ווארט אבער, שר המשטמה פלעגט מען אים רופן אין די צייט פון בית שני, יא? געדענקסט? שרה? משטמה. אקעי? די, יעדער איינער וואס האט קדושה פארשטייט אז ס'דא טומאה, ס'הייסט ס'איז א ריעל זאך, קען זיין הייליג און קען זיין טמא, אקעי? אין אנדערע ווערטער ווען ס'קומט אויף דיך א התגלות דארפסטו טשעקן, דער רבי נחמן האט געזאגט מ'זאל טשעקן צו ס'האט אלע אלף בית, יא, קען די מעשה. ס'דא וועגן צו טשעקן צו ס'איז הייליג אדער פארקערט, יא? און ווען דו זאגסט אז אלעס איז מופשט דען דען טומאה איז ביי דעפענישן אלסא הייליג, רייט? פאר עקזעמפל, דיס איז די ביג פראבלעם וויט די טעאריס. וואס מיינט טומאה? ס'דא רבי רבי ס'דא דאך תוספות פשט אז טומאה מיינט פניות, איך ווייס, א פורים תורה. ס'איז נישט אמת, רבונו של עולם, די מעשה איז געשען פאר ריעל, רבי יאסעלע אריין געגאנגען, ס'קומט די סמך מם. יענץ איז קדושה? ניין איך קען, אה יענץ איז טומאה. אקעי נישט אלע, ביי די וועי איך וויל דיר, וואטעווער, שוין. דאס איז די בני יששכר, איך ווייס, איך ווייס. שטייט אין כוזרי. איך ווייס איך ווייס ס'שטייט בני יששכר, שטייט אין, שטייט אין כוזרי ביי די וועי, שטייט אין כוזרי. אבער עס קען זיין, ביי די וועי ס'קען זיין, איך ווייס נישט. איטס א פילינג, נו. וואס איז מיט די גמרא וואס זאגט, וואס איז מיט די גמרא רבי יהודה וואס זאגט פתח פיך ויראו דבריך איז געווען א שייגעץ? ניין ער האט ער האט ער האט נישט געווען קיין טומאה נו. דאס איז די טאקע די מחלוקת. מעיבי. קוד בי. קוד בי. אין הכי נמי, איך בין מסכים, איך בין מסכים, ס'קען זיין. פראבעבלי. פראבעבלי. איי דאנט, פראבעבלי. יעס. פראבעבלי. עקספלעין, עקספלעין, וואס איז דאס העפינעס? איין מינוט, איין מינוט, איך בין יעצט רעד איך ענגליש. אלל דיס טינגס אר עקספיריענס טינגס, וואן אוו דעם איז קדושה. איך ווייס נישט וואס איז די פראבלעם מיט פלעין העפינעס. איך קען עקספלעין די טעם פון א שטיקל חזיר, נישט חזיר, וואטעווער. יא? פון די שפיטא פיש, פון דעם ווייסט מען יא. וואטעווער. אקעי. עקספלעין די טעם, לאמיר הערן. נאכאמאל, דו פארשטייסט אז שפיטא טעיסט די זעלבע ווי חזיר? אויב וואלסט געטעיסט ביידע וואלסטו געוואוסט, יא? איך ווייס נישט וואס איז שפיטא קארפ? וואס איז דאס? נאו. ער ווייסט, נו וואס איז דאס? מען ווייסט מען נישט, אקעי. איך מיין עס איז קארפ אדער עפעס אזוי, נאטינג ספעשל. די גרויסע בעלי תאוות האבן נאכגעזוכט וואס איז דאס דער שפיטא. אויב איז עס קארפ איז עס חזיר גאנץ שטארק. ס'איז נישט אזוי, חזיר, על כל פנים, חזיר איז א ביליגע פלייש, נישט אזא גוטע פלייש. על כל פנים, מען מאכט נישט קיין סטעיק פון חזיר, אקעי. בקיצור, זיי נישט מגלה אלע סודות. אזוי מיין איך, אפשר ווייס איך, איים דזשאסט מעיקינג סטאף אפ רייט נאו. על כל פנים, די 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 ווארט איז אז אז, מסתם איז יא דא, אין אמעריקע איז די ביליגע דאס. על כל פנים, די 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 ווארט איז דא איז א פראבלעם. און די צו ס'איז דא א וועג ארויס פון די פראבלעם איך ווייס נישט, איך מיין מ'זאל מכיר זיין אויף די פראבלעם קודם כל. איך מיין אז ס'איז דא וועגן ארויס, עטליסט ס'איז דא מענטשן וואס טרייען זייער שטארק צו טרעפן א וועג ארויס, און דער טרייאינג ביי סארט אוו עקספלעינינג טו דעמסעלף, ביי סארט אוו קריעטינג טעאריס אין וויטש דיס טינגס מייט עקזיסט, ענד מעיבי אין קריעטינג סאסייעטיס אין וויטש דיס טינגס מייט עקזיסט איז פראבעבלי מאר אימפארטענט דען קריעטינג טעאריס. און א גרויסע חלק, און איך וויל צוענדיגן, א גרויסע חלק פון אלעס וואס אונז רעדן, אוי איך וואלט זאגן נאך א משל, אבער א גרויסע חלק פון אלעס וואס אונז רעדן וועגן תורת אחרונים, וואס קומט די בעל שם טוב, וואס קומט קבלה, אלל אוו דיס איז ריספאנס צו דעם וואס מ'האט פארגעסן וואס מיינט קדושה. און די חכמים האבן גאנץ גוט געלעבט מיט דעם, אבער די אחרונים האבן נישט גוט געלעבט מיט דעם, וואס זאגט מען אונז קען נישט אזוי לעבן, אונז גייען עס צוריק ברענגען, צוריק טרעפן, מ'גייט מאכן ארכעאלאגיע, מ'גייט מאכן צוריק נביאה, און ס'גייט צוריק קומען מיט דעם עבודה זרה, איך מיין זיי זאגן אבוויעסלי רייט, און סעדלי דעי דידנט פיגור אוט וואט עבודה זרה איז, און דעי ווער ביזי פיגורינג אוט וואט קדושה איז, סאו אונז זענען געבליבן נאר מיט עבודה זרה. אבער. לאמיר צוריק ברענגען עבודה זרה, עטליסט יא. על כל פנים, איטס א ווערי סיריעס טינג, ענד מאסט אוו די טינגס, איך וויל טענה'ן אז רוב פון די זאכן מיינט די בעל שם טוב, מענטשן זאגן די בעל שם טוב איז געקומען און צוגעלייגט פארשידענע מאדנע זאכן, ער טרייט זייער שטארק צוריק צו ברענגען וואס דאס רבונו של עולם מיינט בכלל. מ'קען נישט דא א שיעור ווי לאנג מ'קען רעדן וועגן דעם אז ס'איז אמאל געווען און ס'גייט צוריק קומען און משיח וועט קומען, משיח דארף שוין קומען, מיין זאגן בעיסיקלי, נישט קיין שיעור, מ'האט אויפגעהערט צו האבן פעישענס. און מ'דארף וויסן וואס ס'איז, צו זיי האבן עס אויסגעפיגערט צו נישט איז נאך א שאלה, צו זיי האבן עס אויסגעפיגערט מיט דעסטראקטיוו וועגן אדער קאנסטראקטיוו וועגן איז נאך א שאלה, און אונז זענען געבליבן מיט עבודה זרה איז א דריטע שאלה, אבער דאס איז למעשה די צרה, און דאס איז די זאך וואס מ'דארף מ'דארף טראכטן וועגן דעם, און כ'האב אביסל צוגעגרייט זאכן וועגן וויאזוי מ'קען עס מסביר זיין, אבער אפשר אויב מ'וועט אנקומען נעקסטע וואך צו רעדן וועגן דעם, סייעתא דשמיא. שכוח שכוח. מאך מיך מיין דאס. די יא נאו די די סילווער טינג. ס'דא א זילבערנע באטן, גרויסע זילבערנע באטן.